Үтүө сонуннар, үрүйэлии сүрдүннэр, үчүгэй кэпсээннэр, халҕаһалыы уһуннуннар. Үөрэ-көтө уһуктаан үрүҥ күҥҥэ махтаныаҕын, кэскиллээҕи оҥоруоҕун, үгүһү элбэҕи ситиһиэҕиҥ диэммит хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит уонна ыҥырабыт. Өссө биир элбэҕи эрэннэрэр саҥа күн үүннэ. Бүгүн ыам ыйын сүрбааҕыс күнэ, Нэдиэлэбит күнэ сэрэдэ, Саха ханаала үгэс курдук саҥа күн биэриитин үлэтин саҕалыыр устудьуйаҕа биһиги Дьулус Иванов уонна Сардана Худогизова үлэлиэхпит бу үтүө сарда. Оннотон баргытыгар эһиэхэ сэргэх сэрдэни баҕарабыт. Сүрдээх үчүгэй астык күнүүммүт киин куоракка ыраас халлаан, үрдээх күннээх, оннотон киһи биллэн турар билигин таҥаһын чарааһырдар. Бэл диэтэр, билэ маны көрөҕүн диэ тугу таҥнабыный диэн. Түннүү көрөҕүн, ким эрэ шортиктаах, ким эрэ джинсовкалаах, ким эрэ куркалаах диэбит курдук ти киһи буккуллар эн төһө буккуллаҕыный? Буккуллабын. Ол эрээри оттон билигин күммүт-дьылбыт туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11-14, күнүһүн сүрбэ 1, үрбэ 3 градус тымныы. Илин эҥэр 10, 13, күнүһүн сүрбэ, үрбэ 2, Соҕуруу улуустарга 11-14, күнүһүн сүрбэ 4, сүрбэ 5, Бүлүү бөлөх улуустарга 14-15, күнүһүн сүрбэ, үрбэ 4 градус. Сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 10-13, күнүһүн 17 сүрбэ, Арҕаа улуустарга 10-13, күнүһүн 15 сүрбэ 4. Халыман дигир улуустарга 1 градус тымныы, сарсыарда 6 чааска 18 градус сылаас, күнүһүн 3-17 градус сылаас. Дьааҥыга 6-9, күнүһүн 14-18 градус сылаас. Хотугулуу арҕаа улуустарга Сарсыарда алта чааска 3 градус тымныы этэ, сорох сиринэн 3 градус сылаас. Күнүһүн 1 градус тымныы, күнүһүн 7 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда алта чааска 13 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 705 5 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар илинтэн секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэ 2, сүрбэ 4 градус сылаас. Олох итии кэриэтэ дии. Онон ылыйбыт бу кайан ытык көрөөччүлэрбит буккуллубакка биһи курдук да үчүйдүк сөптөөхтүк таҥнан саптан отой күҥҥүтүн этэҥҥэ былааннаан наһаа үчүйдүк саҕалааҥ диэн ыҥырабыт салгыы республика сүрүн соннарын болҕойуҥ. Үтүө сарсырданан сонуннары көрөҕүт студия Любовь Васильева. Ыам ыйын 30 күнүттэн харчыны көһөрүүгэ ыытыыга саҥа уларыйыылар киириэхтэрэ. Ол курдук билигин пааспардаах киһи ханнык баҕарар суумманы ыытыан сөп, Мантан салгыы хааччах киирэн, 100 тыһыынчаттан элбэҕэ суох суумманы көһөрөр көҥүллэнэр. Пааспара суох анонимнай ньыманан урукку курдук 15 тыһыынчаны ыытыы көрүҥэ оннунан хаалыа. Бу миэрэлэр түөкүттэр кистэлэҥ дохуоттарын арыйыыга туһуланаллар. Баан счетун туһаныы биир эрэллээх ньыма, ол эрээри хас биирдии киһи бу счетунан харчыны хамсатарыгар паспорт ирдэнэр буолар. Анал чинчийии көрдөрбүтүнэн Россия олохтоохторо үлэлэригэр ыстырааптаналлар эбит. Ордук тарҕаммыт көрүҥүнэн үлэ режимин кэһэн хойутааһын, эбээһинэһи ситэтэ суох толоруу буолаллар. Россия нэһилиэнньэтин төрдөн 2 бырыһыана маннык ыстырааптаммыт эбит. Куоластааһыҥҥа кыттыбыт дьон аҥара олохторугар биирдэ маннык миэрэҕэ түбэһэ сылдьыбыт. Россия улахан саастаах нэһилиэнньэтин 7 бырыһыана тыҥа ыарыылааҕа биллибит. Сыыппаранан бу 12 мөлүйүөн киһи доруобуйатыгар хааччаҕа суох киһи чэпчэтиилээх эмкэ тиксибэт, ол эрээри астма ыарыытынааҕар обструктивнай тыҥа ыарыытыттан өлүү көрдөрүүтэ 25 төгүл үрдүк. Дойду доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин көрдөрүүтүнэн обструктивнай тыҥа дьарҕа ыарыылаах киһи ахсаана 1 мөлүйүөн. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи филиала анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр босхо юридическай өҥөнү оҥорор. Сүбэ көрсүһүүлэри байыаннай прокуратура, адвокаттар палааталарын, суут приставтарын сулууспатын, киһи быраабыгар боломуочуйалаах аппараатын үлэһиттэрэ ыыталлар. Дьон социальнай көмө, төлөбүрдэри ылыы, сураҕа суох сүппүтү, аймахтарын көрдөөһүн туһунан кэлэн сүбэлэттэриэхтэрин сөп. Москуба олохтоохторо ыһыаҕы мааны саха таҥастаах көрсөр кыахтаннылар. Киин куоракка төрүт таҥас-сап, атыы-эргиэн быыстапката ыытыллар. Ыалдьыттар халадаай, сахалыы сон, тирии, атах таҥаһын, күндү түүлээхтэн араас таҥаһылыахтарын сөп. Итиэннэ хас биирдии киһи сахалыы симэх арааһын кэтэн көрөн таларыгар условия баар. Быыстапка олохтоох биир дойдулаахтар көрдөһүүлэринэн бастайааннай бэрэстэбиитэлстибэ дьиэтигэр 3 күн устата ыытыллар. Дьахтар саха таҥаһын тигэбит араас моһуоннаах, араас материалтан. Холобура бу маннык сахалыы жилет, бу натуральная кожа барыта, бу туох бисер көрөргүт курдук. Кэннигэр буоллаҕына бу специально маннык харысхаллардаах. Бу эмиэ стилизованнай 19 үйэттэн бу материала буоллаҕына тусса дикий шелк диэн ааттанар. Бу маннык махоннаан тигибит араастаан. Бу чаастааҕы сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэр, өссө төгүл үтүө сарсыарданан билигин самаан сайын салаллан, айылҕабыт уһуктан, көҕөрөн, киһи эрэ үөрүөх-көтүөх, оттон долгуйуох санаата кэлэр. Хатыҥ мас былыр-былыргаттан ырыаҕа ылланан, хоһооҥҥо хоһуйуллан кэллэ, онтон хатыҥ мас сэбирдэҕин туһунан киһи доруобуйатыгар туһалааҕын туһунан Айина Егорова бэлэмнээбит материалыгар көрүөҕүҥ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирэ, туох баар айылҕатын үүнээйитэ, ото-маһа барыта эмтээх дииллэр. Билигин биһиэхэ ыам ыйын хүрбэ аҕыс күнүттэн хатыҥ сэбирдэҕин хомуйааһын саҕаланар. Онуоха бүгүн биһиэхэ Елизавета Николаевна Кириллина ыалдьыты кэллэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө күнүнэн. Бүгүн биһиги хатыҥ сэбирдэҕин туһунан кэпсэтиэхпит. Хатыҥ сэбирдэҕин хайдах иттэҕинэ уопсайынан хомуйуллуохтааҕый? Хатын туһунан киһи төһө баҕарар өр кэпсиэн сөп. Сэлиэттэн саҕалаан бу сэбирдэҕэр тиийэ, хатырыгар тиийэ барытыгар. Аны биһи бүгүн тохтуубут сэбирдэҕэр дии. Аха. Хатыҥ сэбирдэҕэ холобура билигин саамай хомуллар кэмэ. Аха. Ону биһи буоллаҕына бастаан хомуйуохпут иннинэ кини туһатын билиэхтээхпит да, туһатын. Оказывается, бу хатыҥ сэбирдэҕигэр туох баар арааһынай биһи наадыйар эмтэрбит, витаминнэрбит, кыргыттар, дьахталлар кэрэ аҥардарга кырыһыбай буолуу барыта бу кинилэргэ баар. Аха. Даша эр дьоннорбутугар эмиэ күүс биэрэр туох эмиэ манда эттик эмиэ манда баар бу хатыҥҥа. Адьахай айылҕа наан даҕаны мударайдаан да оҥорбут бу хатыҥа. Холобура буоллаҕына флавиноидтаах. Ол флавиноид буоллаҕына киһи бу тымырбытынан үгүс дьоннор дьэ тымырбыт сосуттарбыт кыараан дабылыанньабыт үрдээн намтаан да сердечно-сосудистай ыарыыттан наһаа үгүс киһи эрэйдэнэр ол онно олох наһаа туһалаах бу сэбирдэҕэ хатыҥ сэбирдэҕин хомуйан баран хатаран бараннар уматаллар эбит ол уматан бараннар ол сэбирдэх күлүн бааска тутталлар эбит. Холобура, оспот бааска, ириҥэлээх бааска кини сэбирдэҕин уута просто туһалыыр эбит. Өссө интэриэһинэй буоллаҕына, билигин саастаах дьоннорго буоллаҕына, бу хатыҥ просто көмөлөһөр эбит. Холобура, бу сэбирдэҕин ылабыт, хомуйабыт, сороҕор сибиһэйдии туттуохха сөп. Билигин хомуйан ылан баран, мин холобура бу тобукпар наһаа үчүгэй скальпресс оҥорор эбиппин бээтинэн. Бээтин буоллаҕына маннык сыһырабын, тукумаагы уурабын уонна эрийэн кэбиһэм тобукпун барытын. Холобура, ол уонна буоллаҕына аҕыс хос туоҕу бинтэннэн баайан кэбиһэбин. Сэбирдээх хомуйарга сэрэнэн хомуйуохха наада. Маһы, лабааты нина дьаппат гына уонна саҥа тахсыахтаах үнүгэстэр үөскэхтэн таарыйбат гына. Маннык аргу аайдык сэрэнэн биирдиилээн хомуйабыт. Но биир хатыҥтан эн наһаа элбэҕи ылыахтааххын. Лабаатын уларыта сылдьаҕын уонна буола биир хатыҥтан наһаа элбэҕи ылбаккын. Хатарарбытыгар маннык биир-биир биир слойунан ууран хатарабыт. Маннык. Ат үрдүнэн тугунан таһаппаппыт игин? Просто туох да сетка курдугунан сыбыахха эбэтэр хаһыатаны хороҕор сабааччыбын мин. Төһөр хатардабытый? Ону була бара кэл көрө сылдьаҕын. Аны хачыгырыр буолла, чэп-чэпчэки хап-хачыгырас буолла эрэ хомуйан ууран кэбиһэҕин. Усенен киһи бэйэтин иһэригэр бэт кыраны хомуйан, наһаа элбэх буолбатаҕа. Холобура, заваркаҕа эбэн кутаҕын, бэйэтин эрэ чэй оҥостон наһаа испэппит. Торгун күстээх баай буолар. Ол иһин атын чэйгэ эбии кутан иһиэххэ сөп. Уонна мантан холобура бу Хатын уутун, хатыҥы бэйэт бу отун маһын чэй оҥостон истэххэ, биһи бэйэбит да билбэппитин, мидьиэбэппитин курдук эмтэнэн хаалыахпытын сөп. Оннук, онон тускутугар туһанын күндү көрөөччүлэрбит. Онтон үтүө астык били киһи үргэтин көтөҕөр тугуй? Саамай сөп, бири саҥа күн өссө өскө биэрэр буллаҕына, ону бүгүн биһиги эһиэхэ биир көрөөччүгэ үрдээчүй бу саха циркатыгар билет бэлэх уунуохпут. Эһиги күҥҥүт ситиһиилээх таһаарыылаах буоларгар олоһун диэн биһиги долгуйабыт уонна кыһаллабыт. Олох сотору кэминэн ыйытыыбытын доргуччу ааҕыахпыт. Уонна WhatsApp-ка эһиги биир бастакынан хоруйдарыҥ, төлөпүөҥҥүтүн чугас тутун диэн хас биирдии көрөөччүбүтүгэр этэбит. Кытаатын. Кытаатын отун бу хаас Саха ханаала, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания Сандал саас диэн аахсыйатынан биһиги Мииринэй, Ленскэй оройуоннарыгар сылдьаммыт ыалдьыттаабыппыт, үлэлэрин-хамнастарын устубуппут, материал бэлэмнээбиппит. Онно Мииринэй куоратыгар сылдьаммыт сахалар түмсэллэрин көрбүппүт. Аа, олох саха тыыннаах алмаастар диэн ааттаахтар, олус диэн көхтөөхтөр, олус түмсүүлээхтэр дии. Олус түмсүүлээхтэр. Билигин кинилэр өссө үлэ тула эмиэ түмсэллэр эбит. Айылҕа пааркатыгар тахсан Субботунньуктаатылар. Көрүөххэйиҥ. Живые алмазы Якутии айылҕа харалла сытар уонна чэчирии турар пааркатын кэрэ сиригэр сахалар тахсан субуотунньуктууллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Үтүө санаалаах дьон дьиэ кэргэнинэн түмсэн, оҕолуун-уруулуун ааспыт сылтан ылата сайын саҕаланыыта манна тахсан үлэлииллэр. Пааркабытын кыраты көрбүтэ түһүөхпүт ааскы хаар эҥин ууллан да билигин тахсыбыты кыра туохтары хомуйуохпут да билигин. Сынньалаҥы туһалаахтык атаарар итиэннэ оҕо аймах саха култууратын туһунан билиитин хаҥатар сыаллаах тэрээһиҥҥэ быйыл өссө элбэх киһи мустубут. Бу күн аҥардас үлэ эрэ буолбакка, оҕо аймахха көрдөөх оонньуулары тэрийэн саараттылар. Оҕолорбут бу кэнсиэр нүөмэрэ бэлэмнээтилэр, өссө наһаа үчүгэйдик сайылык оонньуулара диэммит биһиги оонньуулары толкуйдааммыт быйыл оҕолорбутугар көрүдьүөстүүк оонньоон көрдөрүөхпүт. Бары үчүгэй баайтык үлэбитин үллэстэн, норуот күүһүнэн буолан, туох даҕаны маннык отдельный организатора суох буолан, бары үлэбитин үллэстэммит, бары аспытын астааммыт, көрөргүтүн курдук аспыт барыта сахалыы, лэппиэски, саламаат, морс диэбит курдук ис, хаан, харта астааммыт оҕолорбутугар көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Айылҕаҕа тахсыбычча самаан сайын кэлбитин мустубут дьон алгыс сиэрин толорон ыраастаннылар итиэннэ минньигэс, хоргуннаах итии кус миинэ буһаран, сылааны таһааран күүс эбиннилэр. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Өссө төгүл үтүө сардан күндү көрөөччүлэрбит, онно дьэ билигин сэлэпсэбитин ылабыт, биһиги нөмөрбүтүгэр суруйабыт уонна биһиги эһиэхэ бу Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха бриллиантовый циркатыгар икки киһиэхэ бэлэх уунабыт. Ол көмүскэлин күнүгэр үрдээчүй бу цирка улахан түһүлгэтигэр астык көрдөрүү буолаары турар. Ол онно эһиги билет ылыаххытын сөп. Ыйытыбыт бу курдук, үрдээх худургу. Ки хассар да биллэн турар биле олус күүскэ толкуйдуон баҕарбат. Онтон билэҕит, ким билэр түргэнник хуруйаҥҥыт, хоруйдааҥ. Таабырын буолар илиитин халлааҥҥа уунан турар баар үһү. Тугуй ол? Илиитин, э ытыһын халлааҥҥа уунан турар Тоһуйан турар баар үһү тугуй ыйытыы э бу ыйытыыга хоруйдаан биир бастакынан сөптөөх хоруйу ыыппыт көрөөччүбүт биһиэхэ биллэн турар бириис ылыаҕа. Өссө төгүл аһанатыахха дии ытыһын халлааҥҥа тоһуйан турар баар үһү күндү көрөөччүлэр оонньууга кыттыһыҥ, таабырынна таайыҥ, оонньооҥ уонна бириистэ сүүйүҥ. Поэт Макар Иванович Кузьмин, Макар Хара, Аҕа дойду улуу сэриитэ саҕаланыаҕыттан түөрт сыл устата сэрии толоонугар кыргыспыт буойун поэт буолар. Кини быйыл төрөөбүтэ 110 сылын бэлиэтиибит. Ону онуоха тон кэлэр материалга Николай Федоров бэлэмнээбит сюжетын көрүөҕүҥ. Макар Иванович Кузьмин, Макар Хара, 1915 сыллаахха муус устар 26 күнүгэр Байаҕантай улууһун Уолба нэһилиэгэр төрөөбүт. Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын техникумугар уонна Москва куоракка суруналыыстыка коммунистическай университетыгар үөрэммит. Уонтан тахса сыл Кыым хаһыат тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах салаатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит. Кини уоттаах сэриигэ бастакы хомуурга 1941 сыллаахха атырдьах ыйын 16 күнүгэр барбыта. Аҕа быһыытынан мин санаабар наһаа сымнаҕас, наһаа спокойнай, наһаа туох киһи этэ. Кини миин мөхпүтүн мин вообще өйдөөбөппүн. Кини наар суруксуттуур этэ. Сэрии ничего хорошего диэн баран, рассказывать я ничего не могу диэн баран, хаһан да биһиэхэ вообще биһи да ыйыппатахпыт, кини да кэпсээбэтэ. Ну просто как как должное. Сэриигэ сырытта, сэриигэ тохтаата. Ол иһин как положено по тем временам. Ол иһин биһи оччо тугу да сэрии туһунан хаһан даҕаны киниттэн тугу да билбэтэхпит. Макар Хара айар үлэтин чорбойор улахан уратытынан кини уот сэрии толоонуттан окуопаҕа сытан суруйбут буорах сыттаах хоһоонноро буолаллар. Бу туһунан үөлээннэҕэ Саха Республикатын народнай поэта Савва Тарасов маннык бэлиэтиир. Кини сэриилэһэр армияттан уулаах окуопаттан түөрт сылы быһа тиһигин быспакка айбыт-суруйбут саха соҕотох поэта да буоллаҕына көҥүлэ. Поэт сэриигэ ыҥырыллан барарыгар сэрии суоһун-суодалын өйдүүрүн да иһин тыыннаах төннөн кэлэригэр сөкүүндэ да быһаҕаһын саарбахтаабат этэ. Ол эрэлэ суруйбут хоһоонноругар арылхайдык көстөр. Күндүгүн, эбэккээм, күөх долгун тыаһыныын, алгыы хаал, эбэккээм, алааһын кыыһыныын, нохтолоох сүрэхпэр дьол тыынын кутаҕын, эргийэн кэлэрбэр эрэнэ устаҕын. Сэрии саҕаламмытыгар Макар Кузьмин Кыһыл Армияҕа полит үлэһитинэн 1943 сыл атырдьах ыйыгар диэри 258 зенитно-артиллерийскай дивизияҕа сулууспалаабыт. Взвод хамандыырынан, рота хамандыырын солбуйааччынан сылдьыбыт. Белоруссияны, Прибалтиканы уонна Польшаны босхолооһуҥҥа кыттыбыт. Сынньалаҥ кэмигэр хоһоон суруйан Кыым хаһыакка ыытара. Саха дьонун фроҥҥа көрүстэҕинэ суруктарын тэрийэн эмиэ хаһыакка ыытар эбит. Дэлэҕэ даҕаны кинини Улуу Кыайыы ырыаһыта диэхтэрэ дуо? Кини элбэх ырыата хоһоонугар ырыа эмиэ күн бүгүнүгэр диэри ыллана турар. Улуу Кыайыы ырыаһыта отуттан тахса ырыалаах. Хаһыакка бэчээттэммит буорах сыттаах хоһоонноро оччотооҕуга тута ырыа буолан радионан толоруллан киэҥ Саха сирин тэлийэ көтөллөрө. Сэрии сылларыгар суруйбут айымньыларын сүрүн уратыта ыраас таптал төрөөбүт дойдуга ахтылҕаны кытта алтыһыыта диэххэ сөп. Ол «Доҕорбор суруккун күүтэбин, хара харах» диэн хоһоонноругар көстөр. Буойун буоларын быһыытынан саллаат обраһын арыйара. Макар Хара сэрии кэннинээҕи лирикатыгар 1916 сыллаахха хоһооннор диэн кинигэни бэчээттэппитэ. Ол онно кини хайдах эрэ көрүүтэ арый кэҥээбит курдук көстөр диэххэ сөп. Төрөөбүт дойдуну көмүскээһин уонна төрөөбүт дойду обраһа Россияны кытта хитимнэнэр Сэбиэскэй Союһу диэн этиэхпитин сөп. Россия норуоттарын доҕордоһуулара сүрүн тема быһыытынан арыллар уонна оттон норуот ааспыт олоҕор ылаата историяҕа кини болҕомтотун уурар буолар. Маны таһынан Макар Хара талааннаах тылбаасчыт, Твардовскай, Маяковскай, Михалков классическай айымньыларын тылбаастаабыта. Бу күннэргэ драматург Утум Захаров суруйуута «Биллиилээх суруйааччылар биографиялара» рубрикаҕа Чолбон сурунаалга бэчээттэнэн таҕыста. Онно аймахтара булбут чахчылара киирдилэр. Макар Иванович аҕатын аҕата эһэтин аатын ылан араспаанньа оҥостубут. Бу оччолорго балайда тарҕаммыт үгэс эбит. Уонна Макар Иванович оскуолаҕа, Тааттаҕа, Уолбаҕа биир кылааска кэлин олоҕун аргыһа буолбут, сахаттан бастакы идэтийбит опера режиссера Анна Ивановна Егоровалыын бииргэ үөрэммиттэр. Кини сэрии толоонуттан тапталлааҕы суруйан ыыппыт хоһоонноругар элбэх матыыбы айбыт ырыа гынан көтүппүт. Макар Хара аата дьоҥҥо-норуокка иккистээн тиллиитэ, киэҥник тарҕаныыта кини төрөөбүтэ тоҕуһуон сылыгар буолбута. Ол курдук ити дьыл Кыайыы 65 сылыгар Савва Тарасов ыҥырыыга саха уола диэн кинигэни таһааттаран, онтуката дьиктитэ диэн билиҥҥитэ айар уруккута бичик кинигэ кыһатыгар тахсыбыта сонно тута ол нэдиэлэҕэ балтараа тыһыынча экземпляр барыта атыыга барбыта эмиэ туһугар рекорд. Халлай Чахчы уһун кэмҥэ бэчээттэммэтэх суруйааччы олоҕо, айар үлэтэ ол кэминээҕи ааҕааччы болҕомтотун күүскэ тардыбыта. Билигин буойун суруйааччы аатын үйэтитэргэ үгүс үлэ ыытыллар. Макар Иванович Кузьмин Макар Хара саха литературатыгар буойун-поэт быһыытынан өлбөт-сүппэт үтүө аатын кини ис сүрэҕиттэн айан таһаарбыт хоһоонноро кэрэһилииллэр уонна тылбааска айар үлэҕэ оҥорбут сүҥкэн үтүөлээх улуу суруйааччыларбытыттан биирдэстэрэ буолар. Кырдьык да, улахан киһи этэ. Улахан хуруйааччы улахан да кидик элбэҕи хуруйан, элбэҕи туу хаалларан дьоннор өр тохтуохтара, умнуохтара суоҕа. Күндү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү биэрибитигэр ойуур баһаарыттан сэрэхтээх буолуу туһунан кэпсэтэбит. Бүгүҥҥү биһиги биэрибит ыалдьыттара Роман Герасимов көрдүүр быыһыыр үлэ уонна ууга ыксаллаах быһыы суох буолуутун хааччыйар салалта салайааччытын солбуйааччыта. Ону тэҥэ Дмитрий Корнилов быыһыыр сулууспа Саха сиринээҕи аэромобильнай этэрээтин салайааччыта. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Атын баһаартан сэрэхтээх буолуу сезона хахайыргар хагаланна. Дьэ билигин ханнык оройуоннарга баһаар буола турар? Бэҕэһээҥҥи туругунан уопсайа хетте баһаар буола турар диэн этиэххэ сөп Хаха сиригэр. Ол курдук алтата ойуур баһаара, биирэ ландшафтнай баһаар. Ойуур баһаардара ландшафтнай баһаар Абый улууһугар буола турар. Томпоҕо уонна Хоҕуруҥ улуус аттылан көрдөххө Ленскэй улууһугар, Нерюнгри улууһугар биирдии баһаардар буола тураллар. Уонна туохха былыр бу баһаар баһаар утары сезон хаалыныгыттан 272 баһаар зарегистрированный. Ол курдук былырыын бу кэмҥэ 72 баһаар эрэ зарегистрированный этэ. Ол эрэн былырыыҥҥы холобур сылга бэс ыйыгар күүскэ умайан хаҕалаабыта. Быйыл ол нохолотоххо пожароопасный класс бит кыраһаус. Олох хатыр омуннаах байди биле маннык хаар уллунна дааны баһардар биле маннык хагаланаллар. Киһи хайдах хайыр. Хаамай үрүн төрүтүнэн туох буоларый? Үрүн төрүтүнэн дьон таккаһана буолар. Холобур ити кус сезона хагаланнаҕына эбэтэр дьон айылҕа атаххан бардаҕына хаар уулуннаҕына ити ардахтар түһүөхтэрин иннинэ уонна күөх от таккыын иннинэ буоллаҕа ди кураанах от сэбирдээх туох иһин олох кыратын умайаллар ол иһин ити айылҕаҕа дьон таккарга сэрэхтээх буолуон наада уоту кытта туттуутун уопсайынан көрөн диэн наада Ото туохтан уопсайынан хайдах нэһилиэнньэ туох быраабыланы тутуһуохтааҕый? Хаамай сүрүн. Хаамай сүрүн. Это юрга таккаман диэн хин биир киһи таккар буллаа диэбэтта же. Онно таккан баран дьэ тугу тутуһуохтааҕый? Оттон туох буллай билигиҥҥи һааскы кэмҥэ дьи дьон уруккунан өйдөөннөр хайыылар өттөөһүн оҥороллор. Оннук өттөөһүн бу кэлиҥҥи сылларга хайаан турар бобуллан турар өттөөмөн диэннэр били аһатаан уоту туппаттар. Дьон ону били өйдөөбөккөлөр син биир хаастаах дьоннор бу туруккунан тахсаннар оннук өттүүллэр онтон сылтаан уоттара сатаан туппаккалар ойуурга көһөр. Дмитрий Александрович, эн бу аэромобильнай тирэталааччыта булаҕын дии. Ол аата тугуй? Туох, биһиэнэ менеттан региональный аэромобильный отряд диэн специального назначения биһи отряд үһүбэккэ сылгарыллыбыта. Именно тугуна хэвэстээн дьэ ойуу баһаардарынан хэвэстээн арыллыбыт отряд. Оннукка үксүн үлэлиибит. А так туох баар спас работа барытыгар. Былырыын эмиэттэн баһаарга күүстээхтик үлэлээтэххит дии, Былырыыҥҥы статистиканы ылан көрдөхпүтүнэ, биһиги службабыт сүүрбэ үс баһаарга ойуур баһаарга үлэлээбитэ. Онтун ойуур баһаарга үлэлээһин өр кэм буолар буоллаҕа дии. Биир күннэн киһи умуруоран ааспат, уоннуу, сүүрбэлии, хоркото отуттуу күннээҕин командировкалар буолааччылар. От ити өртөөтөххө баһаар хатаан туппаттар диигит холобура. Наоборот, өртөөтөххө буолбатах да. Өртөөтөххө баһаар барыы хоҕо булбатах этэ да. Ону кэмиттэн тутан эмиэ хайаныллыахтаах буолла. Диэн бобуулаах турар өрт ол иһин туохта диэн аны эбии комментарийдир кыамлах мен компетенциям буолбатах. Олар эрэ жыл-жылга эмиэ холобур жыл-жыл атын-атын буоллаҕа дии. Ардах түһүүтэ, хаар хайдах ууллара, сиргэ иҥэрэ, иҥпэтэ, им барыта тутулуктаах турар. Ити быраабылалар уопсанан тутуллаллар эбит, оллар ойуурбут баһаара быдан аҕыйах буолбут. Атын ити эн эттин дии, үксүн инник этээччилэр дии, дьон холобура өттөһөн көҥүллэнэр эбит буоллар, били кураанах от хуох буолан баһаарбыт аҕыйыы этэгин диэн. Онтон дьон санаата биллэн турар араастаһар. Онтон билигин ойуурга тахсыы бобуллан турар дии. Билигин Дьокуускайга эмиэ хасымыс бөҕөтүт буолар күн аайы. Билигин особый противопожарный режим диэн турар Дьокуускай территориятыгар. Онну таһынан бу атын республика үрдүнэн иккис, үһүс класс пожароопасности диэн турар. Ол аата боростуойдук эттэххинэ, биэс класс баар уопсайа. Бэһис класс буоллаҕына кыра уоттан барар диэн баһаар, бастакы буоллаҕына уот улаханнык барара кыра диэн буолар буоллаҕа дии. Ол иһин холобур ити ысымыс кэлэригэр барытыгар баһаалыста болҕомтоҕутун уура сылдьыҥ диэн көрдөһүөхпүн барабын көрөөччүлэртэн. Таххан баран холобура туттахтарына эпиэкэ тардыллабын дии, холобура уот оттуу буоллахпына. Аха, штрафтаах. Онон дьэ куорат эркин шашлык буһарааччылар эрэхтээх буолуҥ, онтон анал сирдэргэ эрэ тиийэн сынньанын диэн сүбэлиибит. Оттон киһи тиийбэт сиригэр ойуурга туохтан барарый? Айылҕа игнорас буолан айылҕаҕа холотор фенойдар бааллар, урут умайа турбуттар хайаан таххаллар уонна күөдьүйэн таххаллар уонна туохтаан этиҥтэн дааны барааччылар күүскэ. Сөп. Эһиги тун үлэҕэ таҕыйаатын диэн баҕарабыт бу ыһылга быйыл дии айын айылҕабыт чөл турдун. Турдун, баһаар буолбатын, харыстабыллаахтык сыһынныаххайын күндү көрөөччүлэр кылгас угуйу кэннэ көрсүөхпүт. Айылҕаҕа тахсан бараҥҥыт кулуһун уотун көрдөххүтүнэ сииктээх буорунан, ууннан умулларарга күһэллин диэн этэбит. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Эппиэтинэһэ суох дьиэ тутааччылартан эмсэҕэлээбит Саха сирин олохтоохторугар төлөбүрдэри оҥорон саҕалаатылар. Бу сылы ситиһэргэ олохтоох бюджеттан 92 аҥаар мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ 70 киһи төлөбүрдэрин туттулар, онтон 16 киһи докумуон хомуйсуутунан дьарыктанар. Эмсэҕэлээбит дьон өрөспүүбүлүкэтээҕи реестригэр 86 киһи ааҕыллар. Кинилэр үп-харчы мунньунан, иэс ылан дьиэ тутуутугар укпуттар уонна дьиэлэммэккэ сылдьаллар. Маннык компенсацияны ылыыга дьон өлүүлэһэн кыттыһыыга киирбит дьону көмүскүүр пуондаҕа сайаапка түһэрэр ирдэнэр. Аадырыстара Дьокуускайга Ленин проспегын 3 дробь 1 дьиэтигэр баар. Россия регионнарын экологияҕа министрдэрэ бу күһүн кэтээн көрүү уонна хонтуруолга хонтуруол салаатыгар биир кэлим быраабылалары ылыныы туһунан дьүүллэһиэхтэрэ. Үс күннээх улахан дискуссия түһүлгэтэ Москваҕа буолуоҕа. Манна айылҕаны эчэтиигэ административнай эппиэтинэһи онно анаммыт ыстыраап кээмэйдэрин тобулуохтара. Росприроднадзортан арбитражнай сууттартан үгүс дьыала киирэринэн биир кэлим быраабыла баар буолара ирдэнэр. 2025 сыл саҕаланыаҕыттан социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата бүөһүн тыһыынча оҕоҕо анаммыт биир кэлим төлөбүрү бигэргэттэ. Бу харчынан сууммата 3 миллиард солкуобайтан элбэх. Быйылгыттан пособиены анааһыҥҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын дьиэ кэргэнигэр бааһырыынан түспүт көмө харчы учуоттаммат буолуоҕа. Уонна атын араҥа нэһилиэнньэҕэ быраабыла биир, дьиэ кэргэн үлэлиир чилиэттэрин хамнастарын киһи ахсааныгар үллэрэн пособие кээмэйин таһаараллар. Бүтүн Россиятааҕы библиотекалар күннэригэр Дьокуускайга Кинигэ күүһэ акция тэрилиннэ. Манна араас эйгэҕэ биллэр-көстөр дьон оҕолорго айымньы текстэрин дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэрэллэр. Бу сырыыга Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Светлана Диодорова-Лаврентьева Тимофей Сметанин Егор Чээрин сэһэниттэн быһа тардыыны Саха гимназия үөрэнээччилэригэр аахта. Санатан эттэххэ, Кинигэ күүһэ акция 2019 сыллаахха Национальнай библиотека көҕүлээһининэн саҕаламмыта. Кэнники сылларга акцияҕа Карелия Республиката, Коми, Крым, Сахалин, Приморскай край, Архангельскай, Новосибирскай уонна Калининград уобаластара эбиллибиттэрэ. Егор Чээрин айымньыга биһи Тимофей Сметанин суруйбут кэпсээннэригэр улааппыт оҕолорбут. Сэбиэскэй кэм оҕото барыта бу айымньыга улааппыта. Онон оттон Аҕа дойду улуу сэриитин үбүлүөйдээх ылыгар, аҕыс сылыгар бу патриотическай тыыннаах кэпсээн оҕолорго ааҕыллыахтаах уонна иһитиннэриллиэхтээх дии саныыбын. Томпо оройуонун Охотскай перевоз нэһилиэгэр полет стерха диэн орнитология обсерваториятын арыйары былаанныыллар. Бу туһунан ааспыт күн республика баһылыга кыттыылаах мунньахха этилиннэ. Тустаах бырайыагы олоххо киллэрии туһунан Айсен Николаев Илин экономическай форум кэмигэр иһитиннэрбитэ. Онтон ыла кэккэ үлэ ыытылынна. Охотскай перевозка Алдан өрүс тардыыта, кыталыктар хойуутук көтөн ааһар сирдэрэ. Бырайыак научнай хабааннаах эрэ буолбакка, айылҕа харыстабылыгар, туризмы сайыннарыыга, гуманитарнай уонна культурнай сыһыаны бөҕөргөтүүгэ туһуланар дириҥ ис хоһоонноох. Билигин Алдан өрүс хаҥас биэрэгэр Куолума Чаппанда резерватка, орнитологтарга уонна айылҕа харыстабылын исписэлиистэригэр үлэ баазата оҥоһуллар. Бу чаастааҕы сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Гавриил Семенович Самсонов Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Хаптаҕай нэһилиэгэр 1922 сыллаахха дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Сэттэ сааһыттан колхуоска үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха бухгалтердар курстарын үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэннэ Кыһыл Армияҕа сулууспалаабыта. Армияттан кэлэн баран суот-учуот үлэтигэр колхуоска Госбаан оройуоннааҕы хонтуоратыгар үлэлээбитэ. 1904 сылтан ыла олоҕун тиһэх күннэригэр диэри Ленин аатынан колхоз Хаптаҕайдааҕы оҕуруотун биригээдэтин салайбыта. Кини салалтатынан сыллата оҕуруотчуттар үрдүк үүнүүнү ылары ситиспиттэрэ уонна оҕуруот аһын үүннэриини үрдүк көдьүүстээх салаа оҥорбуттара. Гаврил Семенович көҕүлээһининэн уонна салалтатынан колхозка хаппыыста, оҕурсуу, помидор арассаадатын үүннэрэр теплицэлэр, парниктар тутуллубуттара. Кини Спартак уонна Бизон диэн помидор суортарын иэстэһиннэрэн, олохтоох условияҕа сөптөөх Хаптагайский гибрид диэн помидор саҥа суордун ылбыта. Ол түмүгэр биригээдэ биир гектартан 224 центнертэн 394 центргэ тиийэ помидор үүнүүтүн үрдэтэри ситиспитэ. Саха сиригэр оҕуруот аһын үүннэриигэ уһулуччу көрдөрүүтүн иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1957 сыл алтынньы бастакы күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылбыта, Ленин уордьанынан уонна Сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Күндү көрөөччүлэрбит креативнай индустрия форумун туһунан бу түһэ сарда кэпсэбит. Биһиэхэ култуура уонна духовнай сайдыы министрэ Афанасий Ноев ыалдьыттыыр. Үтүө сарынан. Үтүө сарданан. Афанасий Иванович, Уһук Илиҥҥэ оҥоһуллубут диэн норуоттар икки ардыларынааҕы форум буолаары турар дии, креативный экономика форума бу туһунан. Үтүө сарданынан күндү Хахабыт сирин олохтоохторо, дьэ бу күннэргэ бэс ыам ыйын 29 31 күннэригэр бу Дьокуускай куоракка креативная экономика форума, ол аата биһиэхэ Дьокуускайга дьэ улахан тэрээһин ыытыллан бу творческай экономика диэн буолар форума ыытыллар. Онно дьэ бу 11 Уһук Илиҥҥи округ тан дьонно кэлиэхтэрэ, тоҕус тас дойдуттан кэлиэхтэрэ. Барыта алта тыһыынчаттан тахса киһи кыттара былааннанар. Бу манна дьэ кэлэннэр бэйэлэрин оҥоһуктарын көрдөрүөхтэрэ, бэйэлэрэ өйдөрүнэн-санааларынан айбыт араас бырайыактарын кэпсиэхтэрэ уонна оттон кэпсэтэн, ипсэтэн, санаа тастаһан, хахалыы ирэ-хоро олорон эрэн кэпсэтии тэриллиэҕэ диэн этиэххэ наада. Онно барыта дьэ 35 араас хайысханнан сессиялар, площадкалар тэриллэннэр үлэлиэхтэрэ. Бу тэрээһини бу Министерство Дальнего Востока и Арктики уонна бу Саха Республикатын бырабыыталыстыбата, ону таһынан бу дальневосточнай креативнай бу экономиканан дьарыктанар анал тэрилтэ үлэлиир уонна халайар диэн этиэххэ наада. Мин тоһоҕолоон этиэхпин баҕарабын бу форумҥа үксэ барыта сиэссийэлэрбит, хайысхаларбыт дьэ культура, искусство туоҕунан хайысхаларынан барыахтара диэн этиэххэ наада. Ини тоһоҕолуур буоллахха хайдах ити креативная экономика диэн эттин дии. Ити тылы биһи кэлин кэмҥэ элбэхтэ истэбит дии. Ини культура эйгэтигэр сыһыаран этэр буоллахха улата сиһили маннык хайык. Эрэ ити творческая экономика диэн. Эптэ биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев былырыын бу Саха сиригэр творческай эбэтэр креативная экономика хайдыытын тосхоллорун тосхоллоругар анаан уураах таһааран турар. Онно дьэ бу биһиги культурабытыттан саҕалаан бу модельердар да буоллун, дизайнердар да буоллун, кинопроизводство, анимация, туристическай отрасль барыта киирэн турар. Эптааны буолар былырыын сыл бүтүүтэ дойду президенэ Владимир Путин бу креативнай творческай экономика хайдыытын сокуонун бу дьэ правительство Государственная Дума Совет Федерации бэлэмнээбитин барытын бигэргэтэн турар. Онно дьэ этиллэр бу творческай экономика Россияҕа биир бөдөҥ хайысха буолуохтаах диэн. Ол аата бу дьон өйүнэн-санаатынан илиитинэн тутан-хабан оҥорон таһаарыытын экономиката буолар. Бу бу хайысхаҕа биһиги тугу гынныбытый, тугу гынныбытый дьэ бу культура хайысхатыгар диир буоллахха, ыһыаҕы ылан көрүөҕүн. 1991 сыллаахха бастакы президент Михаил Николаев дьэ бу бэс ыйын 21 күнэ ыһыах күнүнэн биллэрэн турар. Дьэ онтон ыла биһиги улуустарынан, нэһилиэктэринэн, тэрилтэлэринэн онтон кэнники сылга дьэ быйыл 10 ахсыс олоҥхо ыһыаҕын ыытабыт. Аны биһиги олоҥхобут ЮНЕСКОҕа бу аан дойду биир саамай культуратын, духовнайын баайынан биллэринэн турар. Эптэ манна бу ыһыахха бэлэмнэнээри дьон дьэ иистэнэр, уһанар, туох баар кэрэни көрдөрөөрү барытын бэлэмнэнэр. Онно таҥас-сап тигиллэр, чороон, кытыйа оҥоһуллар, кырыымпа оҥоһуллар, дьон-сэргэ кэлэр-барар. Былырыын холобур дьэ биһиги Аммаҕа олоҥхо ыһыаҕын ыыппыппыт. Онно республика өттүттэн, муниципальнай былаас өттүттэн аны дьон кэлэн барыта хас эмит сүүһүнэн мөлүйүөн улууска социальнай-экономическай сайдыытыгар барыс киирэр. Аны биһиги Туймаада ыһыаҕын ыһаммыт билигин Россияҕа биир саамай том хаамай элбэх киһи сылдьар, көрөр-истэр, ыллыыр-туойар, сэһэргэһэр, кэпсэтэр дьэ бырааһынньыга буолла. Онно бэлэмнэнээрибит биһи дьэ эрдэттэн дьэ республика олохтоохторо атыы-эргиэн, оҥоһук, эптаны ырыа-тойук барыта ол төһөлөөх элбэх үп-харчы эргийэн эптэ барыта бу хайдыы барара буолуой диэн. Ол гынан баран бу творческай экономика сайдыытыгар культура кылаата диэн оттон Ксенофон Уткин этэн турар бу ыһыах диэн эптэ киһи айан өйү-санааны байытар, ыччаты иитэр-үөрэтэр аналлаах диэн. Онон барыта биһиэхэ дьэ бу киһи сайдарыгар үөрэниэхтээх, билиэхтээх, көрүөхтээх. Ону бу креативнай экономика анаммыт форуммут дьэ өйдөөх-санаалаах, билиилээх-көрүүлээх дьон, экспертэр кэлэннэр уонна онно дьарыктана сылдьар дьоннор элбэҕи кэпсэтиэхтэрэ, ипсэтиэхтэрэ, санаа тастыахтара дии саныыбын. Уонна мин чороон сүбэ биирис, көмүлүөк, холобур ити иһит хомуос оҥорор, араас хахалыы киэргэллэри оҥорор компаниялары холобур аҕалыахпын Кинилэр бу творческай экономикаҕа бу сахалыы иһити-хомуоһу оҥороннор төһөлөөх байыттыларый, эргиннилэрий, сайыннардыларый, саха культурата айынна эптэ. Аны буолла киэргэ фирманы көрүм. Биһи бу туохпутун киэргэлбитин иһин барытын уруу фирманы көрүм. Оҕолор ыччаттар онно бэйэлэрэ фирма тэринэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ону барытын творческий ол аата креативно бэйэлэрин толкуйдарынан араас хахалыы төрүт туохха культураҕа уонна бу көрүүгэ олоҕураннар бэйэлэрэ айаллар, туталлар, саҥа продукция оҥорон таһаараллар. Холобур, бу дьулус эн үчүгэй баҕайы хахалыы гиэрбэлээх ити дьэ ырбаахы кэтэн олороҕун. Эн дьон толкуйдаан маннык буоллаҕына кэрэ көстүүлээх буолар диэн бэйэбит ыччаттарбыт оҥороллор, бэйэбит дьоммут. Оттон була дьэ ити креативная экономика диэн бэйэбититтэн хаҕаланар, культурабытыттан, тылбытыттан, өспүтүттэн, олоҥхоттон, ыһыахтан диэн этиэхпит. Онон күндү дьоммут дьэ көрөн истин, кэлин барын сэргээн бу креативнай экономика анаммыт форум үлэтин хамнаһын. Биллэн турар, бу хайысха өлө көдьүүстээхтик барар, онно судаарыстыба көмөтө баарын үгүс киһи бэлиэтии көрөр буоллахпыт дии бары даҕаны. Эйиэхэ махтал, Афанасий Иванович ситиһиилээх астык күнү уонна бу форум биһикки дойдубутугар үрдүк таһымҥа аастын диэн баҕарабыт. Махтанабын. Оннук буолуоҕа даҕаны. Баҕарабыт. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет КФЭН дьиэтигэр Хотугу сиргэ үүнэр сибэккилэр хаартыскалара студеннар көрүүлэригэр билиһиннэрэр сыаллаах быыстапка быһыытынан турда. Бу айылҕа институтун доцена, биология билимин хандьыдаата Парасковья Алексеевна Гоголева түһэриитэ буолар. Маны сэргэ кафедра айылҕа харыстабылыгар туһаламмыт үгүс үлэни ыытар биһиги устар бөлөхпүт билистэ. Эмиэ бу маннык одуванчыгы көрбүтүн да хаһан эмэ хуох буолла. Аа, бу тундраҕа эрэ үүнэр Ээ, тундраҕа эрэ үүнэр. Ону кинини көрөн баран эмиэ наһаа үөрбүтүм. Ити сэбирдэҕэ эҥинэ барыта тус-туһунан. Инньэ гынан буоллаҕына этэбин били биһи сылдьарбыт тухары эмиэ иһин баҕар биир эмэ үүнээйини булуохпут игин ааппытын ааттатыахпыт диир буоллахпыт дэһэп. Оннукпут суох. Ол, ол иһин дьэ ити бу икки одуванчиктан саамай үөрбүтүм диэбит курдук кинилэр били биһиэхэ манна олох суохтар, антах эрэ бааллар диэбит курдук. Хоту дойду сибэккилэрэ ураты кэрэлэрин, алтан от кытара тынын биология билимин хандьыдаата Парасковья Алексеевна Гоголева 2012-13 сыллардаахха ыраах Анаабырга экспедицияҕа тиийэ сылдьан хаартыскаҕа хатаабытын долгуйа, үөрэ кэпсээтэ. Ыраах тайаан сытар дойду сибэккилэрин ыллын да түбэһэ көрбөккүн. Хас биирдиилэрэ туспа тыллар, кэхтэр кэмнээх. Оттон кинилэри киэҥ араҥаҕа көрдөрөр сыаллаах тиийбит экспедиция Анаабыр улууһун үүнээйилэрин үөрэтиигэ улахан кылаатын киллэрэн турар. Тундра сибэккилэрэ сибэккилии турар кэмигэр бэрт аҕыйах киһи тиксэр. Сөп. Ону уонна арааран көрөн кинилэри хаартыскаҕа түһэрэр диэн вообще аҕыйах диэххэ. Ол иһин бу мин биир олоҕум биир түгэнэ, дьоллоох түгэнэ тундра сибэккилии турар кэмигэр түбэспитим. Ол иһин онтугайбын бу оҕолорго карманнай туох оҥорон оҕо бэйэтэ бу сибэккитин биллин диэн бэйэтин сирин дойдутун үөрэттин диэн биһи маннык бу кыра туохтары оҥорбуппут кинигэлэри. Маннык быыстапкалар ото наадалар дии саныыбын. Уонна кинилэр үөрэтэр, иитэр туохтара холобура көннөрү элбэх альбом баар. Сибэккилэр бааллар, наһаа кыраһыабайдык үчүгэйдик түспүт сибэккилэр. Ааттара суох буолар. Оччону эм кинини билбэккин. Ээ, итиниэхэ майгынныыр миэхэ баар этэ, аа, оннук баар этэ. Чэ, сымыйаннан кырдьыгынан ааттааччы баар буолар. Отто биһи манна бу мүнээһи аатын, кини латынныы аатын кытта биэрэбит, тоҕо диэтэххинэ, нууччалыы ааппыт билигин арааһынай определителлэр таххар буоланнар, онно ааттара иҥин араас буолар. Ол иһин латыынын туһанар эмиэ үчүгэй курдук. Маны сэргэ экология кафедрата үүнээйини чинчийэрин таһынан, айылҕаны, тулалыыр эйгэни харыстыырга туһуламмыт киэҥ хабааннаах үлэни ыытар. Холобура, Бөхтөн дохуоту диэн конференция быйыл 16 төгүлүн ыытылынна. Бу 16 сыл тухары оҕолор манна кытыннынар, биллинэр, дьон култуурата арый үрдээтин диэммит ону ситиһаатыыр буоллахпыт дии. Онтуойбут буоллаҕына син отон үлэ барбыта биллэр буоллаа дии. Кэм арый ырааһырдыбыт, кэм арый дьоннор ото дьону критикалиир киһи элбээтэ, игин диир буоллаҕына, ону ол иһин буоллаҕына, ону бэйэбит үчүгэй баайытык оҥостон хас биирдии киһи бэйэтин бурдук көрөрүнэ эрэ эбитэ буоллар уонна атын дьоннор онно наһаа туох равнодушны диэн хайдах буоларбыт неравнодушны были бы диэбит курдук э Оттон экология кафедратын төрдүс кууруһун устудьуона Аня Столярова айылҕаны харыстааһыҥҥа «Люди вместе отходы раздельно» диэн экологияҕа туһуламмыт бырайыага өрөспүүбүлүкэтээҕи эко-лабиринт күрэҕэр кыайбыта. Аня бу бырайыагын олоххо киллэрэн, быйыл КФН дьиэтигэр аан маҥнайгытын бөҕү наардаан быраҕар ууруналар турдулар. Реализую проект раздельного сбора отходов у нас в корпусе факультетов естественных наук. Экспериментально у нас было установлено 10 контейнеров на пяти этажах. Контейнеры у нас идут для пластиковых бутылок и для алюминиевых банок. Они, к сожалению, не специализированные, Мы их специально украсили яркими картинками с надписями, что можно сдавать и как правильно это делать. То есть один контейнер у нас для пластиковых бутылок и другой для алюминиевых банок. Также у нас есть небольшая коробочка для крышек, которые сдают отдельно от бутылок. К сожалению, качество сортировки сейчас желает лучшего. И на самом деле сортировать не так уж сложно, нужно всего лишь делать несколько э, движений, можно так сказать. Например, вот у нас есть бутылка, она пустая, но это бывает не всегда. Иногда они бывают наполнены. Важно снять крышку, вылить или выпить жидкость, если она здесь осталась, крышку положить отдельно в коробку и сжать бутылку для того, чтобы уменьшились объемы, и мы могли бы больше бутылок сложить в данный контейнер. И все, и мы сюда складываем. Это не сложные действия, которые помогают улучшить качество сортировки, и мы сохраняем ресурсы. Это вторичные ресурсы, из которых мы можем изготовить новые материалы, не используя новые. Бу курдук аар айылҕа кэрэтин кэрэхсии, оту-маһы, сибэккини таптыы үөрэннэххэ, хайдах даҕаны киниэхэ хорумньуну таһаарар киртитэр санаа үөскээбэт. Бары айылҕа оҕолоро буоларбытын умнубакка, кинини ыраастык көрөргө, таптыырга дьулуһуоҕуҥ. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгин уһуйаана 1959 сыллаахха арыллыбыта. Ол кэмтэн ыла оҕо тэрилтэтэ үгүс ситиһиилэрдээх, төһөлөөх элбэх ыччаты үүнэн-сайыннаран киһи гынан таһаарбыта буолуой. Ол туһунан көрүөххэ. Кырачааннары сайыннарар, билиигэ-көрүүгэ сирдиир Сулусчаан оҕо тэрилтэтэ оройуоҥҥа биир бастыҥ үлэлээх уһуйааннартан биирдэстэрэ буолар. Ол курдук бу сыллар устата бу мантан оҕо саас биһигиттэн Чинэкэ ыччата улаатан-сайдан тахсан, күн бүгүн олох бары эйгэтигэр ситиһиилээхтик үлэлиир. Үүнэр көлүөнэни иитиигэ-үөрэтиигэ уһуйаан биир сүрүн хайысхатынан оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыы буолар. Ол курдук манна спортивнай инструктор Зинаида Иванова иитиллээччилэри саахымат, дуобат умсугутуулаах эйгэтигэр уһуйар. Ону сэргэ манна үөрэтэллэр төрүт үгэстэргэ, сиэргэ-туомҥа, Ийэ дойдуга тапталга, бэриниилээх буолууга. Биһиги иитээччилэрбит өрүү оҕолору төгүрүччү сайыннаран, элбэх конкурстарга кытыннаран ситиһиибит элбэх. Биһиги коллектив нэһилиэккэ буолар араас мероприятиеларга активнайдык кыттабыт. Ол курдук СВО-ҕа сетка баайыытыгар ас астааһына, стелька тигиитэ буоллун, барытыгар мин кыргыттарым наһаа үчүгэйдик кытталлар. Чинэкэ оҕолоро бу аан бастакы олуктарын ырыа, үҥкүү эйгэтигэр бу детсадка сылдьаннар иитээччилэр барыга үөрэтэллэр. Ол курдук ото бу биһиги нэһилиэкпитигэр Оҕолор оскуолаҕа баран бараннар, эбии музыкальнай школаҕа дьарыктанан биһи нэһилиэк көрдөрүүтэ куруук бастыҥнар ахсааннарыгар сылдьар. Ол курдук спорт өттө буоллун, ырыа, үҥкүү эйгэтигэр бу биһиги кырачаан оҕолорбут детсад саҕаттан бу дьарыктанан оскуолаҕа атаарыллаллар. Уһуйаан тэриллибитэ ааспыт сылга 65 сылын бэлиэтээн турар. Күн бүгүн манна түөрт бөлөҕүнэн 60-тан тахса оҕо аймах ойор күннээх оҕо сааһын атаарар. Күнтэн күн саҥаны билэн, үүнэн-сайдан иһэр. Саҥа күҥҥэ Александра Хабытчарова. Дьахтар чэгиэн туругун туһунан бу түһэстэрдэ биһиги кэпсэтэбит. Бүгүн аан дойдуга Дьахтар доруобуйатын күнэ биллэриллэр. Онон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ бастакы нүөмэрдээх поликлиника акушер-гинеколог бырааһа Александра Лукачевская. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сарданан Александра Владимировна. Оттон дьахтар чэгиэн туругун туһугар туох үлэ ыытылларый? Так, дьахтар оттон доруобуйатын көрүнэн, харыстанан, өр сылларга уһуннук уһатыан сөп. Ону оттон биһиэхэ ула поликлиникаларга билигин федеральный проект үлэлии турар күскэ ДОРС диэн диспансеризация оценка репродуктивного возраста для женщин. 40, да, ага. Сааһын ограничениета 18 саастарыттан 49 саастаргар дылы. Икки этабынан барар. Ото бастакы этапка киирэр гинекологический осмотр, маммологический осмотр, исследование мазка, онкоскрининг шейки матки киирэр. Ага, онтон иккис этабыгар бараллар. Ити бастакы этапка ыарыылары буллахпытына, иккис этапка ыытабыт эбии обследование баралларыгар. Онно киирэр УЗИ молочных желез уонна УЗИ органов малого таза. Биллэн турар, киһи бу дьиэ кэргэнигэр ийэ, чөл, чэгиэн, үчүгэй сүргэлээх, бile холобура сылдьар буллаҕына, хас бу дьиэ кэргэн дьоллоох буолар дии. Онон хас биирдии киһи көрдөрүнүөхтээх, доруобуйата. Онон билигин үксүн тугунан холобура сыыһалларый диэххэ да эбэтэр ыалдьалларый ордук дьон билбэтинэн. Биллибэтинэн маны туох ыарыылар баалларый? Дьахтар, дьахтар ыарыыта элбэх буоллаҕа дии. Элбэх. Воспалительное заболевание киирэр, образованиелар киирэллэр, миома матки, киста яичника, Ол барыта туохтан буоларый? Онкология шейки матки, инфекция буолуон сөп бастакы уочарат. Онтон көрөнө сылдьахтарын наада буоллаа тетялар. Өпкө хаан дуу, спорт наада дуу эбэтэр хайдаҕый? Туох. Половое воспитание диэн баар буолуохтаах, половая гигиена диэн баар буолуохтаах. Аха. Көрүнэ сылдьыахтаахтар, женская консультация сылга биирдэ сылдьыахтаахтар, обследование барыахтаахтар. Ага. То умеренная физнагрузка обязательно баар буолуохтаах. Ага. То оннуттан доруобуйаларын көрүнэ сылдьаллар буолла, циклларын көрө сылдьыахтарын надо самое главное. Это зеркало женского здоровья, менструальный цикл. Ону бэйэтэ хайдах уларыйарын, характера уларыйарын дьахталлар бэйэлэрэ ону билэллэр. Сразу обращайся гынах. Ити итиннэ сүрүн болҕомтону уурабыт диэн буолла дии. Оччотугар кини хас оҕос хас сааһыттан көрдөрүнүөхтээҕий? Так, ага, оҕо буллаҕына детский гинеколог диэн бар, частныйдарга да бар оннук гинекологтар. Оҕону, кыыс оҕону сэттэ сааһыттан уже көрдөрүөххэ наада. Половой созреваниета саҕаланын иннинэ Онтон буллаҕына иккис барааһына туоҕа буолар уонтан 12 сааһыгар дылы. Ити половой созреваниета саҕаланар бириэмэтигэр эмиэ көрдөрүөххэ наада, хайдах баран иһэрий, хайдах диэби курдук половой созреваниета хайдах саҕаламмытын көрдөрүөххэ наада. Онтон 14 саастарыттан уже школаҕа сыл ахсын медосмотрдар бараллар. 18 саастаргар дылы. Тоҕо меттон половой воспитух буолар була дии. Половая гигиенаттан саҕалыахха наада. Үчүгэстик таҥна сылдьыахха наада. Ата итиннэ били кэпсэтиибит хаалымытыгар эпиппит дии. Холобура бу күн, бу күҥҥэ эрэ диэн буолбакка, осынан туох үлэ ыытылларый диэммити. Онтон аһаҕас ааннар иин диэбит курдук туох тэрээһиннэр ыытыллалларый? Аһаҕас ааннар биһиэхэ баар буолаллар. Ити туох күннэргэ баар буолар. Бырааһынньыктарга, гинчэ дьахтар күнүгэр, кырдьаҕас киһи күнүгэр, гин диэбит курдук сыл ыйга биирдэ гин аһаҕас ааннар үлэлииллэр субботаҕа. Ону социальнай ситиминэн объявление таххар. Ону көрө сылдьыахтарын наада. Ону суруйтараллар. Суруйтараллар. Ону таһынан биһиэхэ кабинет орхидея диэн үлэлиир. Для женщин 40 и плюс. Ити кабинет үлэлиир боппуруоһа пременопаузальнай проблемалаах дьахталлар киирэллэр онно. Кэлиэхтэрин сөп. Иккиһинэн буллаҕына прегравидарная подготовка к беременности 40 и плюс хат буоларга бэлэмнэнэр дьахталлар көрдөрүнэ кэлэллэр, обследование бара кэлэллэр. Үһүс боппуруоһа буолар ранняя диагностика онкозаболеваний, ага, рака шейки матки, рака молочных желез, заболеваний органов малого таза, ну, сердечно-сосудистое заболевание киирэр, эндокринная патология киирэр, ага, комплексное обследование киирэр, Онно кыратык арый атын буолар дурстан. Эмиэ онкоскрининг шейки матки киирэр, УЗИ органов малого таза киирэр, биохимия киирэр, общий анализ крови, ЭКГ киирэр, титинник курдуктар. Барыта буор босхо буолар. Барыта буор босхо. Ага, госуслуганан суруттарыахтарын сөп, уонна терминалынан поликлиника регистратура Кылгастык этэр буоллахха, уйулҕа өттүнэн ылан көрдөххө, стресс, депрессия өттүн биллэн турар эмиэ ыарыылар көбүтүөн сөп буолуо да? Оннук, оннук, аха, аха. Стресс, депрессия, гормональный сбой буолар. Маннык туттуна айыннарытахтарына этээчилэр дии, маннык тууда туттунуохтааххын, язва таххын өпиин ол Оннук курдук, оннук курдук эмиэ, аха. Гормональные изменениялар бараллар, цикл ыһыллар, ол кэнниттэн оттон образованиелар да үөскүөхтэрин сөп, түөскэ да үөскүүллэр, маткаҕа да үөскүүллэр. Барыта циклтан тутулуктаах. Александра Владимировна кэпсээниҥ иһин махтанабыт. Онон кытаатан бары көрдөрүнэ чэгиэн туруктаах дьыххайын диэн ыҥырабыт. Олоххо тапталынан, үтүө баҕа санааннан, доҕоттор эрэллэринэн биһиги биллэн турар хас биирдии күнү үөрэ-көтө көрсөбүт. Ити быраас этэн ааста дии киһи ис-иһиттэн маннык сырдыы дьайа дьыахтаах дии уонна үтүөнү эрэ көрө тыахтаах, үтүө өрүттүн уонна биллэн турар түргэн үчүгэй буоллаҕына, ханаан бигэ буоллаҕына киһи чөл буолар, доруобуйа эмиэ мэктиэтэ буолар дии. Айхаллан үтүө күн, чэгиэн чэбдик сылдьыаҕыҥ, этэҥҥэ буолуоҕуҥ, ситиһии сиэттистин, сырдык, ыра санаа туоллун диэн эһитини эҕэрдэлии көрсөбүт. Бүгүн ыам ыйын сүрбэ ахсыс күнэ, неделя күнэ сэрэдэ, сэрэдэбитин сэргэхтик саҕалыаххайыҥ. Үөрэ-көтө бары бииргэ хаҥа күн биэрини кытта саха телевизиятын кытта биһи эһиэхэ үтүө эрэ тыллар этэбит. Оннуттан олох сотору кэминэн онньу ньуппупути мааҕын олонтон хайыбытый? Түмүгүн этиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Бу чаас сыста Дьулус Иванов онна. Сардана Худагизова эгини кытта бииргэ баарбыт. Күн доҕоттор кэпсиирби көрдөрөрбүт элбэх. Эһиэхэ биллэн турар биһиги тугу баҕарабыт Сардана? Үтүө күнү баҕарабыт. Бачча сайыҥҥы, ылааҥы, наһаа үчүгэй күҥҥэ. Оннуттан сайыммыт биле быйаҥнаах буолун диэн баҕарыаххайыҥ дии. Үтүөтүк аастын, баһаардар хуох буоллуннар, оннуттан ыраас чэгиэн сибиэһи салгынан биһиги тыыныахпыт. Уоннаттан айыммытын туһалаахтык бары бииргэ тарарга күһэллиэхпит. Салгыы күммүт-дьылбыт туоругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс Үрбэ биир, Үрбэ үс, Илин эҥэр сүрбэ, сүрбэ икки, соҕуруу улуустарга сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс, Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ, үрбэ түөрт, Өлүөнэ алын тардыыттан 17 сүрбэ, Арҕаа улуустарга 15 сүрбэ 4 градус сылаас. Халаман дигир улуустарга 317, Дьааҥыга 14 18 градус сылаас, Хотугулуу арҕаа улуустарга 1 градус тымныы, 17 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 13 градус сылаас этэ, салгын баттааһына 755 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата илинтэн секундаҕа 2 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка сүрбэкки, сүрбэ 4 градус сылаас. Дьэти курдук наһаа үчүгэй сайыҥҥы, ылааҥы сарсыарда буолла онтон. Сүргэбитин көтөҕөр. Мин олох кэлэн иһэммин маннык билэбитин кэллэҕим дии. Онно кэлэн иһэн наһаа үчүгэй били куорат аҥа уһуктан эрэр ып-ыраас халлаан, астык күн хандаарар уонна наһаа үчүгэй сибиэһэй алгын. Упсанан дьоллоох дьоммут биһиги бу курдук үрдээх кэрэ дойдуга олорор. Наһаа үчүгэй айылҕалаахпыт, онон үөрэбит, көтөбүт, биһиги кытта тэҥҥэ уһуктабыт. Салгыы республикабыт сүрүн сонуннарыгар кириэҕиҥ. Үтүө сарсырданан сонуннары көрөҕүт студия Любовь Васильева. Ыам ыйын отутус күнүттэн харчыны көһөрүүгэ ыытыыга саҥа уларыйыылар киириэхтэрэ. Ол курдук билигин пааспардаах киһи ханнык баҕарар суумманы ыытыан сөп. Мантан салгыы хааччах киирэн, 100 тыһыынчаттан элбэҕэ суох суумманы көһөрөр көҥүллэнэр. Пааспара суох анонимнай ньыманан урукку курдук 15 тыһыынчаны ыытыы көрүҥэ оннунан хаалыа. Бу миэрэлэр түөкүттэр кистэлэҥ дохуоттарын арыйыыга туһуланаллар. Баан счетун туһаныы биир эрэллээх ньыма, ол эрээри хас биирдии киһи бу счетунан харчыны хамсатарыгар паспорт ирдэнэр буолар. Анал чинчийии көрдөрбүтүнэн Россия олохтоохторо үлэлэригэр ыстырааптаналлар эбит. Ордук тарҕаммыт көрүҥүнэн үлэ режимин кэһэн хойутааһын, эбээһинэһи ситэтэ суох толоруу буолаллар. Россия нэһилиэнньэтин төрдөн 2% маннык ыстырааптаммыт эбит. Куоластааһыҥҥа кыттыбыт дьон аҥара олохторугар биирдэ маннык миэрэҕэ түбэһэ сылдьыбыт. Россия улахан саастаах нэһилиэнньэтин 7% тыҥа ыарыылааҕа биллибит. Сыыппаранан бу 12 мөлүйүөн киһи доруобуйатыгар хааччаҕа суох киһи чэпчэтиилээх эмкэ тиксибэт, ол эрээри астма ыарыытынааҕар обструктивнай тыҥа ыарыытыттан өлүү көрдөрүүтэ 25 төгүл үрдүк. Дойду доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин көрдөрүүтүнэн обструктивнай тыҥа дьарҕа ыарыылаах киһи ахсаана 1 мөлүйүөн. Аҕа дойдуну көмүскээччилэр судаарыстыбаннай пуонда Саха сиринээҕи филиала анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр босхо юридическай өҥөнү оҥорор. Сүбэ көрсүһүүлэри байыаннай прокуратура, адвокаттар палааталарын, суут приставтарын сулууспатын, киһи быраабыгар боломуочуйалаах аппараатын үлэһиттэрэ ыыталлар. Дьон социальнай көмө, төлөбүрдэри ылыы, сураҕа суох сүппүтү, аймахтарын көрдөөһүн туһунан кэлэн сүбэлэттэриэхтэрин сөп. Москуба олохтоохторо ыһыаҕы мааны саха таҥастаах көрсөр кыахтаннылар. Киин куоракка төрүт таҥас-сап, атыы-эргиэн быыстапката ыытыллар. Ыалдьыттар халадаай, сахалыы сон, тирии, атах таҥаһын, күндү түүлээхтэн араас таҥаһылыахтарын сөп. Итиэннэ хас биирдии киһи сахалыы симэх арааһын кэтэн көрөн таларыгар условия баар. Быыстапка олохтоох биир дойдулаахтар көрдөһүүлэринэн бастайааннай бэрэстэбиитэлстибэ дьиэтигэр үс күн устата ыытыллар. Дьахтар саха таҥаһын тигэбит араас моһуоннаах, араас материалтан. Холобура, бу маннык сахалыы жилет, бу натуральная кожа барыта. Бу туох бисер көрөргүт курдук. Кэннигэр буоллаҕына бу специально маннык харысхаллардаах. Бу эмиэ стилизованнай 19 үйэттэн бу материала буоллаҕына тусса дикий шелк диэн ааттанар. Бу маннык махоннаан тигибит арастан. Бу чаастааҕы сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Суол диэн олох, олох диэн суол диэн. Бу бэргэн этиини Джек Керуак этэн турар. Аты Хахабы сирин суолларын бу киппэ илиилэринэн туппут үтүө дьоммут туһунан биһиги төһө билэбитий? Биллэн турар, билбэппит дии. Ол кистэлэҥ буолбатах. Биһиги устар бөлөхпүт Уус Алдан улууһун Мындааба нэһилиэнньэтигэр өр сыл сельхозтехника тэрилтэтигэр механизаторынан үлэлээбит ытык киһини Гаврил Сысолятины кытта көрсөн кэпсэттэ, ол туһунан көрүөххэ. Үлэни ис сүрэҕиттэн таптаабыт саха эр бэрдэ Гаврил Гаврильевич Сысолятин. Үлэ тыыл бэтэрээнэ, Уус Алдан улууһун бочуоттаах олохтооҕо, түөрт оҕо аҕата, отуттан тахса сиэн, хос сиэн эйэҕэс эһэтэ. Олорор улууһун даамбалара, айанныыр суоллара кини күргүөмнээх үлэтинэн оҥоһуллан тахсыбыттара. Аҥаардас Уус Алдаҥҥа эрэ буолбакка, ыаллыы сытар Мэҥэ Хаҥалас, Нам улуустарын үгүс суолларыгар эмиэ үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбытын да кэннэ, кини сүбэтин, үөрэҕин билиҥҥи көлүөнэ ылына сылдьар. Этэ сылдьыбыттара. Билигин даҕаны Оройуон центра каттарбакка хаалла. Аҕыйах бириэмэ тохтооҥҥун эбии көннөрөн биэрэрим буоллар диэн көрдөспүттэрэ. Ону мин музыка томтор киэнин курдук били центрдарын үөһэ таһаарбытым. Ону да алдьархай махтаныы оҕолор. Хайа да бэйэлээх дойду суоллаах-иистээх эрэ буоллаҕына сайдар. Биһиги суол тутааччылар сайдыыга бигэ тирэҕи уурабыт. Ол иһин үлэбит суолтата сүҥкэн, диэн ытык киһи бэлиэтиир. Били суол оҥордохпутуна эрэ туох бөһүөлэк даҕаны улаатыан сөп Мас таһыыта диэн, от тиэйиитэ диэн холкуоска ол наада бөҕө буоллаҕа дии. Аҕата сол массыына уолун оҥоһуу диэн буолбатах. Күүстээх үлэҕэ дьиэ кэргэн өйөөһүнэ улахан суолталаах. Дьолго Гаврил Гаврильевич тапталлаах кэргэнэ баар буолан, кыра кыһалҕаттан чаҕыйбакка сылдьыбыт. Эбиитин кэнчээрилэрэ кини туйаҕын хатараннар үгүс үөрүүнү бэлэхтээбиттэр. Кыра уолум ол туоха депутатскайынан сылдьыбыта. Онно оттон дьаха хайхабыл бөҕө туох кинитэ суох даанай рейскэ барбаппыт диэннэр автобазалара аккаастаан иҥиннээн Онтон били ыҥырыыга диэбиккэ дылы ыксаан ыҥырыыга барааччыбытым. Ону ол уолбун кытта кэпсэтэн кэбис наһаа аккаастаныма диэммин хаалларбытым аҕыйах бириэмэ. Туоттаатаххына бу тугу чугаһаппыт эбиккин онон кыратык тохтуу түстүөммүн үлэлэппитим. Аныгы кэмҥэ олох даҕаны тубуста, барыта бары баар буолла биһиги олохпутугар. Эн ону хайдах көрөҕүнүй? Осунан бу суол да хаачыстыбата, бу холбура бөһүөлэктэр даҕаны истэрэ-тастара тас барааннара эн көрүүгүнэн хайдаҕый? Билигин суол өттүгэр баҕас туохтаатылар кыайан эрэллэр. Мин президеҥҥэ ордук махтанабын Николаевка. Кини урут куораты халайбыт киһи буолан, онон туохтаан навыктаах буолан онтуотун мүччү ыһыктыбакка ити президеҥҥэ пионертан саҕалаан комсомол диэн эдэр ыччаты туппута. Онтон кырдьаҕастар өттө партия буоллаҕа. Мин билигин да партиялаахпын. Үлэ дьол диэн девизтээх ытык киһини кытта кэпсэтэн үгүһү биллибит, дириҥ толкуйдары ылынныбыт. Маннык курдук дьонноох буоламмыт Ийэ дойдубут сайдыы суолунан эрэллээхтик хардыылыыр буоллаҕа. Билиҥҥи көлүөнэ кинилэр тылларын, этэр сүбэлэрин болҕомтоҕо ыллахпытына, ытыктыырбытын биллэрэ сырыттахпытына, өссө үрдүк чыпчаалга өрө көтүөхпүт турдаҕа. Аскалон Семенов, Сергей Сафронов, Саҥа күн, Уус Алдан. Күндү көрөөччүлэр, биэриибит саҕалантыгар биһиги эһиэхэ таабырын таайтарбыппыт, халлааҥҥа ытыһын тоһуйан турар баар үһү диэн биһи бирииспит. Саха судаарственнай циркатыгар бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр маннык Ыҥырыы сурук. Ыҥырыы сурук. Онуттан көрөөччүлэрбит туох диэн хоруйдаабыттарый? Сибэкки диэбиттэр, аал луук мас. Кыдьык да аал луук мас маннык курдук тиэ халлааҥҥа билин дьол оҥхо ыһыктарыгар көрөөрүн үрдээчүй улуус-улуус сүрдээх тутуу бөҕөтө барар. Кэҕэ диэбиттэр, сир диэбиттэр, күөл диэбиттэр, олус элбэх көрөөччүбүт сибэкки диэбиттэр, алгыс, мутук, алгысчыт, ата алгысчыт эмиэ билэ маннык дии. Аха. Арас. Аха. Элбэх хатыҥ диэбиттэр, иэйиэхсит диэбиттэр. Олус элбэх хоруй кэлбит сөп. Эрэ-эрэ биир бастакыннан сөптөөх хоруйу биһиги саамай түргэн көрөөччүбүт ыыппыта. Кыайыылааҕы буллубут, кыайыылаахпытын кытта биһиги билигин сибээстэһэбит. Үтүө сардан. Үтүө сарданан. Күндү көрөөччүбүт. Бэйэҕин билиһиннэр ким диэҥҥиний? Матрена диэммин. Ханта көрө олороҕунуй Матрена биһигини? Дьокуускайтан. Тыый, дьэрэ Матрена, халлааҥҥа Ытыһын тоһуйан турар баар үһү сөптөөх хоруйу. Мутукча. Мутукча. Саамай сөп. Матрена игин аҕардалиибит уонна бу саха бриллиантовый циркатыгар эйиэхэ икки билети бэлэх уунабыт. Ура, спасибо. Кылгастык аҕардаҕын истэбит. Сайын кэлбитинэн, саҥа күн үүммүтүнэн, миигин билбит дьону, чугас дьоммун эҕэрдэлиэхпин баҕарабын уонна Саха сирин олохтоохторун барыларын. Матрена билигин үлэлии бараҕын. Аһаа, дьэбэр чугаһаатым бу. Ээ, баран иһэҕин дии. Ча кытаат, ситиһиилээх үлэ күнүн баҕарабыт. Онно махтал биһигини кытта бииргэ буоларгар. Спасибо. Күнү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарынан ситиһиилээх күн буоллун. Онно хас биирдигитигэр чөл доруобуйаны баҕарабыт. Чөл туругу, доруобуйа баар былаана туох барыта баар буолар дии. Оттон доруобуйа, биһи доруобай буоларбыт туһугар арааһы барытын гынабыт. Холобур, Сахабыт сирин үүнээйилэр олус диэн элбэх эмтээхтэр. Хайыннар биһиги чэй хомуйабыт, аны хатарабыт, уонна кыһыны быһа иһиэхпитин сөп. Өссө биир хаамай оттон туһалаах уонна эһиги эмиэ билэҕит, хатыҥ хэбирдэҕэ буолар. Дии. Дьэ туох туһалааҕый, ханна хайдах тутуохха сөбүй ол туһунан эһиги ханаан сиили кэпсиибит. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирэ, туох баар айылҕатын үүнээйитэ, ото-маһа барыта эмтээх дииллэр. Билигин биһиэхэ ыам ыйын 28 күнүттэн хатыҥ сэбирдэҕин хомуйааһын саҕаланар. Онуоха бүгүн биһиэхэ Елизавета Николаевна Кириллина ыалдьыты кэллэ. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө күнүнэн. Аха. Бүгүн биһиги хатыҥ сэбирдэҕин туһунан кэпсэтиэхпит. Аха. Хатыҥ сэбирдэҕин хайдах иттэҕинэ уопсайынан хомуйуллуохтааҕый? Хатын туһунан киһи төһө баҕарар өр кэпсиэн сөп. Сэлиэттэн саҕалаан сэбирдэҕэр тиийэ, хатырыгар тиийэ барытыгар. Аны биһи бүгүн тохтуубут сэбирдэҕэр дии. Аха. Хатыҥ сэбирдэҕэ холобура билигин саамай хомуллар кэмэ. Аха. Ону биһи буоллаҕына бастаан хомуйуохпут иннинэ кини туһатын билиэхтээхпит да туһатын. Оказывается, бу хатыҥ сэбирдэҕигэр туох баар арааһынай биһи наадыйар эмтэрбит, витаминнэрбит, кыргыттар, дьахталлар кэрэ аҥардарга кырыһыбай буолуу барыта бу кинилэргэ баар. Аха. Дааса эр дьоннорбутугар эмиэ күүс биэрэр туох эмиэ манда эттик эмиэ манда баар бу хатыҥҥа. Адьахай айылҕа наан даҕаны мударайдаан да оҥорбут бу хатыҥа. Холобура буоллаҕына флавиноидтаах. Ол флавиноид буоллаҕына киһи бу тымырбытынан үгүс дьоннор дьэ тымырбыт сосуттарбыт кыараан дабылыанньабыт үрдээн намтаан да сердечно-сосудистай ыарыыттан наһаа үгүс киһи эрэйдэнэр ол онно олох наһаа туһалаах. Бу сэбирдэҕэ. Хатыҥ сэбирдэҕин хомуйан баран, хатаран бараннар уматаллар эбит. Ол уматан бараннар ол сэбирдэх күлүн бааска тутталлар эбит. Холобура, оспот бааска, ириҥэлээх бааска кини сэбирдэҕин уута просто туһалыыр эбит. Өссө интэриэһинэй буоллаҕына, билигин саастаах дьоннорго буоллаҕына, бу хатыҥ просто көмөлөһөр эбит. Холобура, бу сэбирдэҕин ылабыт, хомуйабыт, сороҕор сибиһэйдии туттуохха сөп. Билигин хомуйан ылан баран, мин холобура бу тобукпар наһаа үчүгэй скальпресс оҥорор эбиппин бээтинэн. Бээтин буоллаҕына маннык сыһырабын, тукумаагы уурабын уонна эрийэн кэбиһэм тобукпун барытын. Холобура, ол уонна буоллаҕына аҕыс хос туоҕу бинтэннэн баайан кэбиһэбин. Сэбирдээх хомуйарга сэрэнэн хомуйуохха наада. Маһы, лабааты нина дьаппат гына уонна саҥа тахсыахтаах үнүгэстэр үөскэхтэн таарыйбат гына. Маннык аргу аайдык сэрэнэн биирдиилээн хомуйабыт. Но биир хатыҥтан эн наһаа элбэҕи ылыахтааххын. Лабаатын уларыта сылдьаҕын уонна буола биир хатыҥтан наһаа элбэҕи ылбаккын. Хатарарбытыгар маннык биир-биир биир слойунан ууран хатарабыт. Маннык. Ат үрдүнэн тугунан таһаппаппыт игин? Просто туох да сетка курдугунан сыбыахха эбэтэр хаһыатаны хороҕор сабааччыбын мин. Төһөр хатардабытый? Ону була бара кэл көрө сылдьаҕын. Аны хачыгырыр буолла. Чэп-чэпчэки хап-хачыгырас буолла эрэ хомуйан ууран кэбиһэҕин. Сенен киһи бэйэтин иһэригэр бэт кыраны хомуйан наһаа элбэх буолбатаҕа. Холобура, заваркаҕа эбэн кутаҕын бэйэтин эрэ чэй оҥостон наһаа испэппит. Торгун күстээх баай буолар. Ол иһин атын чэйгэ эбии кутан иһиэххэ сөп. Уонна мантан холобура бу хатын уутун, хатыҥы бэйэт бу отун маһын чэй оҥостон истэххэ биһи бэйэбит да билбэппитин, мидьиэбэппитин курдук эмтэнэн хаалыахпытын сөп. Кутугар туһунан күндү көрөөччүлэрбит. Онтон мирнэй хахалары сүрдээх түмсүүлээхтэр. Биһиги бу Хандал саас акциянан бара сылдьаммыт көрөммүт, сөхпүппүт дии. Мирнэй олохтоохторо билигин үлэ тула түмсэллэр. Тахсаннар сайыны көрсөн көрсүбүттэр айылҕа пааркатыгар субботунньуктаабыттар. Ол туһунан сиһилии Маладьыастар. Живые алмазы Якутии айылҕа харалла сытар уонна чэчирии турар пааркатын кэрэ сиригэр сахалар тахсан субуотунньуктууллара үтүө үгэскэ кубулуйда. Үтүө санаалаах дьон дьиэ кэргэнинэн түмсэн, оҕолуун-уруулуун ааспыт сылтан ылата сайын саҕаланыыта манна тахсан үлэлииллэр. Пааркабытын кырата көрбүтэ түһүөхпүт ааскы хаар эҥин ууллан да билигин тахсыбыты кыра туохтары хомуйуохпут да билигин. Сынньалаҥы туһалаахтык атаарар итиэннэ оҕо аймах саха култууратын туһунан билиитин хаҥатар сыаллаах тэрээһиҥҥэ быйыл өссө элбэх киһи мустубут. Бу күн аҥардас үлэ эрэ буолбакка, оҕо аймахха көрдөөх оонньуулары тэрийэн саараттылар. Оҕолорбут бу кэнсиэр нүөмэрэ бэлэмнээтилэр, өссө наһаа үчүгэйдик сайылык оонньуулара диэммит биһиги оонньуулары толкуйдааммыт быйыл оҕолорбутугар көрүдьүөстүүк оонньоон көрдөрүөхпүт. Бары үчүгэй баайтык үлэбитин үллэстэн, норуот күүһүнэн буолан, туох даҕаны маннык отдельный организатора суох буолан, бары үлэбитин үллэстэммит, бары аспытын астааммыт, көрөргүтүн курдук аспыт барыта сахалыы, лэппиэски, саламаат, морс диэбит курдук ис, хаан, харта астааммыт оҕолорбутугар көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Айылҕаҕа тахсыбычча самаан сайын кэлбитин мустубут дьон алгыс сиэрин толорон ыраастаннылар итиэннэ минньигэс, хоргуннаах итии кус миинэ буһаран, сылааны таһааран күүс эбиннилэр. Анна Васильева, Саха телевидениета, Мирнэй. Току току кулунчук дии биһиги оттон оҕо ханаалын былырын арыйбыппыт онно бэлиэр биир сааһа наһаа астык ойуулуктары биһиги онно күн устата кырачааннарбытыгар көрдөрөбүт төрөппүттэр хайаан даҕаны бу холбооҥҥут көрдөрүн оҕолоргутугар онуттан бу каналга бу ойуулуктарга үлэлии сылдьар дьону биһиги бүгүн ыҥырдыбыт уонна кинилэри үөрэ-көтө көрсөбүт Токо оҕо ханаалын редактора Анастасия Тополина Току оҕо ханаалын художник-аниматора Петр Павлов, Току оҕо ханаалын художник-аниматора Арылхан Ноговицын. Үтүө сарданан күндү биир идэлээхтэрбит. Туох онон? Үтүө сарданан? Долгуйуу бөҕө буолуо дии. Бэлиэр биир сыл. Бэлиэр биир сыл буолла. Биир сыл устата үлэлээтигэ толораары үлэҕэ төссө эрдэттэн хаҕаланнаҕа дии. Току ханаал арыллыбыта биир сыл буоллаҕа дии. Аха, оннук. Аан маҥнай 2017 сыллаахха били туох Сэргэлээх устуудьуйа иһинэн Лена Петровна Керемясова салайааччылаах Маша и Медведь диэн ойуулук тылбаасынан тахсыбыта. Ол кэнниттэн фиксика ойуулук эмиэ оҥоһуллубута. Дьэ уонна бу 2022 сыл Тан дубляж уонна анимация устуудьуйата тэриллэн үлэтин саҕалаабыта. Күн бүгүҥҥэ диэри тыһыынчаттан тахса серия тылбаасынан таҕыста. Ону таһынан үс бэйэ оҥоһуу ойуулук эмиэ тахсыбыта. Дьэ ону бу хас биирдии ойуулук өҥнөнөн, дьүһүнүнэн барарыгар халыҥ хамаанда таһаарыылаахтык үлэлиир. Холобура, бу сылга аһаҥа сахалыы ойуулуктарбытын эмиэ тылбаастаатыбыт, били Арассыыйа биллэр ойуулуктарын. Уонна бу Светняшки ойуулук холобура Москва хонтуруолунан үлэтин түмүктээн эрэр, бүтэн, бүтэн эрэр. Оннуттан бу бу бырайыакка биһиги композиторбытын кытта кэккэ күүстээхтик үлэлэстибит. Ол курдук туох маннык барыта ырыа буолан били арый киһи биһиэхэ хаҥалыы буолан ити уустук курдук этэ диэн этиэххэ сөп. Оннуттан бу Тооку ханаалыгар били маннык көннөрү туох буолбакка, били маннык контент эрэ таһаарыы диэн буолбакка, биһиги сыл ахсын тиһигин быспакка араас тэрээһиннэри ыытабыт. Ол курдук бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр ол эбэтэр оҕо көмүскэлин күнүгэр алтынньыга бу маннык туох сахалыы ойуулук бэстибээлин уонна бу олунньу ыйга саҥа сүрэхтэммит ойуулуктарбытын Смарт библиотека дьиэтигэр үрэхтээччибит. Аха, уонна оттон бу хаама үөрүүлээх онуммут диэн Тооку оох анаалын биир сааһыгар Айтал уонна Аптаах күүс ойуулук мүччүргэнээх сырыылара бу маннык туохха улахан экраҥҥа тахсаары турар. Онон буоллаҕына бу биһиги хампаанньабыт биир улахан хардыта буолар диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо. Онон оттон үөрэ долгуйа олох кэтэһэбит, долгуйа сылдьабыт. Онон оттон бу биһиги Тооку ханаалыгар били биллэр-көстөр дьон эрэ диэн үлэлэһэр эрэ диэн буолбакка, биһигини кытары кэккэ били маннык айар дьоҕурдаах, талааннаах оҕолор эмиэ биһигини кытары тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Онон оттон бу оҕо маннык туох диэн буоларый? Били оҕолор талааны, оҕо талаанын сайыннарыы биһиги эмиэ бу Тооку ханаалын биир үлэтин хайысхата буолар диэн этиэххэ сөп. Бу холобура анимация да студиятын ылан көрдөххө, биһиэхэ манна айар дьоҕурдаах, талааннаах аниматор худуоһунньуктар эмиэ үлэлэһэн дьаллар. Петя, мин сыспат буоллахпына Айтал уонна Аптаах күүскэ үлэлээтин дии. Айтал уонна Аптаах күүскэ үлэлээтим. Икки сыл оҥордубут. Уонна бастакы сылбытыгар буоллаҕына 23 сылга 20 сериялаах элбэх сериялаах ойуулук таһаарбыппыт. Онтон быйыл буоллаҕына республикабыт улахан киинэ театрдарыгар бу бэс ыйыгар Айталбыт мүччүргэннээх сырыыларын эмиэ таһаараары олох сүрэхпит тэбэ сылдьар. Ол курдук биһиги хамаандабытыгар бастаан сэттэ буолан үлэлээбиппит. Ол кэнниттэн бу билигин таһаараары сылдьар Айталбытын үс буолан үлэлээтибит. Ол курдук ойуулукпут сценарийтан саҕаланар. Сценарийбытын буоллаҕына иккис чааһын Сандар Саргылана Сандар суруйбута. Онно биһиги режиссер Дарья Гольдерова, уонна мин анимация уонна Михаил Чуросов фоннарын уруһуйдаабыта. Дьэ, Арылхан, уопсайынан хайдаҕый ойуулугу оҥорор? Үлэлээх булу да биир тугу төһө өр оҥороҕутуй? Арылхан хаҥа үлэлээн эрэҕин дии? Хаҥа үлэлиһиҗэм бу манна февраль хаҕаланытыгынан үлэлии киирбит этим. Хайдаҕый үлэлиир? Үлэлиир үчүгэй. Ол быһынан этиэм этэ биэхэ штабпытыгар бу эдэр баҕайы командалаахпыт бары ойолугунан бары үлэлиибит уопсайа уон үспүт буолар. Хаҥы үлэһиттэр быыстарыгар мин оһоҕотох буолбун диэм этэ. Үчүгэй да үлэлиир. Үлэлиирбин сөбүлээтим аҕай олох астыммытым. Үлэ бэйэтэ чэпчэки баҕайы НВК-ҕа үлэлиирбин астынаммын үчүгэй баҕайы Дьоннор үлэлииллэр, күнэ Наһаа үчүгэй дии, барыта эдэрдэр, биир киһи көрөн үөрэр. Оннуттан бэс ыйын бастакы күнүгэр тэрээһин Ол буолар. курдук оттон бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр, күнүс 12 аҥаар чаастан биһиги кырачаан көрөөччүлэрбитигэр Дьокуускайдааҕы культура уонна сынньалаҥ пааркатыгар долгуйа диэн күүтэбит. Оннуттан туһаайан этиэхпин баҕарабын, биһиги ыраах ытар улуустарга били маннык анаан быһа бииргэ эмиэ холбонуохпут. Онон НВК ханаалы уонна Тооко ханаалын көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Дьэ, бэс ыйын бастакы күнүгэр Дьокуускай Ньылаҥ пааркатыгар дии бары тиийээриҥ. Токулуун бирге болуоххайыҥ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннар студия Любовь Васильева. Эппиэтинэһэ суох дьиэ тутааччылартан эмсэҕэлээбит Саха сирин олохтоохторугар төлөбүрдэри оҥорон саҕалаатылар. Бу сыалы ситиһэргэ олохтоох бюджеттан 92 аҥаар мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт. Бүгүҥҥү күҥҥэ 70 киһи төлөбүрдэрин туттулар, онтон 16 киһи докумуон хомуйсуутунан дьарыктанар. Эмсэҕэлээбит дьон өрөспүүбүлүкэтээҕи реестригэр 86 киһи ааҕыллар. Кинилэр үп-харчы мунньунан, иэс ылан дьиэ тутуутугар укпуттар уонна дьиэлэммэккэ сылдьаллар. Маннык компенсацияны ылыыга дьон өлүүлэһэн кыттыһыыга киирбит дьону көмүскүүр пуондаҕа сайаапка түһэрэр ирдэнэр. Аадырыстара Дьокуускайга Ленин проспегын 3 дробь 1 дьиэтигэр баар. Россия регионнарын экологияҕа министрдэрэ бу күһүн кэтээн көрүү уонна хонтуруолга хонтуруол салаатыгар биир кэлим быраабылалары ылыныы туһунан дьүүллэһиэхтэрэ. Үс күннээх улахан дискуссия түһүлгэтэ Москваҕа буолуоҕа. Манна айылҕаны эчэтиигэ административнай эппиэтинэһи онно анаммыт ыстыраап кээмэйдэрин тобулуохтара. Росприроднадзортан арбитражнай сууттартан үгүс дьыала киирэринэн биир кэлим быраабыла баар буолара ирдэнэр. 2025 сыл саҕаланыаҕыттан социальнай пуонда Саха сиринээҕи салаата 50 000 оҕоҕо анаммыт биир кэлим төлөбүрү бигэргэттэ. Бу харчынан сууммата 3 миллиард солкуобайтан элбэх. Быйылгыттан пособиены анааһыҥҥа уларыйыылар киирбиттэрэ. Ол курдук анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕын дьиэ кэргэнигэр бааһырыынан түспүт көмө харчы учуоттаммат буолуоҕа. Уонна атын араҥа нэһилиэнньэҕэ быраабыла биир, дьиэ кэргэн үлэлиир чилиэттэрин хамнастарын киһи ахсааныгар үллэрэн пособие кээмэйин таһаараллар. Бүтүн Россиятааҕы библиотекалар күннэригэр Дьокуускайга Кинигэ күүһэ акция тэрилиннэ. Манна араас эйгэҕэ биллэр-көстөр дьон оҕолорго айымньы текстэрин дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэрэллэр. Бу сырыыга Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Светлана Диодорова-Лаврентьева Тимофей Сметанин Егор Чээрин сэһэниттэн быһа тардыыны Саха гимназия үөрэнээччилэригэр аахта. Санатан эттэххэ, Кинигэ күүһэ акция 2019 сыллаахха Национальнай библиотека көҕүлээһининэн саҕаламмыта. Кэнники сылларга акцияҕа Карелия Республиката, Коми, Крым, Сахалин, Приморскай кыраай, Архангельскай, Новосибирскай уонна Калининград уобаластара эбиллибиттэрэ. Егор Чээрин айымньыга биһи Тимофей Сметанин суруйбут кэпсээннэригэр улааппыт оҕолорбут. Сэбиэскэй кэм оҕото барыта бу айымньыга улааппыта. Онон оттон Аҕа дойду улуу сэриитин үбүлүөйдээх ылыгар, аҕыс сылыгар бу патриотическай тыыннаах кэпсээн оҕолорго ааҕыллыахтаах уонна иһитиннэриллиэхтээх дии саныыбын. Томпо оройуонун Охотскай перевоз нэһилиэгэр полет стерха диэн орнитология обсерваториятын арыйары былаанныыллар. Бу туһунан ааспыт күн өрөспүүбүлүкэ баһылыга кыттыылаах мунньахха этилиннэ. Тустаах бырайыагы олоххо киллэрии туһунан Айсен Николаев Илин экономическай форум кэмигэр иһитиннэрбитэ. Онтон ыла кэккэ үлэ ыытылынна. Охотскай перевозка Алдан өрүс тардыыта, кыталыктар хойуутук көтөн ааһар сирдэрэ. Бырайыак научнай хабааннаах эрэ буолбакка, айылҕа харыстабылыгар, туризмы сайыннарыыга, гуманитарнай уонна культурнай сыһыаны бөҕөргөтүүгэ туһуланар дириҥ ис хоһоонноох. Билигин Алдан өрүс хаҥас биэрэгэр Куолума Чаппанда резерватка, орнитологтарга уонна айылҕа харыстабылын исписэлиистэригэр үлэ баазата оҥоһуллар. Бу чаастааҕы сонуммут ити курдук ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Гавриил Семенович Самсонов Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы Хаптаҕай нэһилиэгэр 1922 сыллаахха дьадаҥы бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Сэттэ сааһыттан колхозка үлэлээбитэ. 1904 сыллаахха бухгалтердар курстарын үөрэнэн бүтэрбитэ. Ол кэннэ Кыһыл Армияҕа сулууспалаабыта. Армияттан кэлэн баран суот-учуот үлэтигэр колхозка Госбаан оройуоннааҕы хонтуоратыгар үлэлээбитэ. 1904 сылтан ыла олоҕун тиһэх күннэригэр диэри Ленин аатынан колхоз Хаптаҕайдааҕы оҕуруотун биригээдэтин салайбыта. Кини салалтатынан сыллата оҕуруотчуттар үрдүк үүнүүнү ылары ситиспиттэрэ уонна оҕуруот аһын үүннэриини үрдүк көдьүүстээх салаа оҥорбуттара. Гаврил Семенович көҕүлээһининэн уонна салалтатынан колхозка хаппыыста, оҕурсуу, помидор арассаадатын үүннэрэр теплицэлэр, парниктар тутуллубуттара. Кини «Спартак» уонна «Бизон» диэн помидор суортарын иэстэһиннэрэн, олохтоох условияҕа сөптөөх «Хаптагайский гибрид» диэн помидор саҥа суордун ылбыта. Ол түмүгэр биригээдэ биир гектартан 224 центнертэн 394 центргэ тиийэ помидор үүнүүтүн үрдэтэри ситиспитэ. Саха сиригэр оҕуруот аһын үүннэриигэ уһулуччу көрдөрүүтүн иһин СССР Үрдүкү Сүбэтин Президиумун 1957 сыл алтынньы бастакы күнүнээҕи ыйааҕынан социалистическай үлэ дьоруойун аатын ылбыта, Ленин уордьанынан уонна Сиэрпэ өтүйэ Кыһыл көмүс сулус мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Манчаары оонньууларын туһунан бу түһэ сырдык кэпсэтэбит биһиги. Биһигини та сибээскэ бар Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин халайааччыта Гаврил Вырдылин. Гаврил Гаврильевич түһэ сырдынан. Үтүө сырдынан Гаврил Гаврильевич. Манчаары оонньууларын көрөөрү түбүттүн республика көрө бараары кэтэһэ сылдьар. Таатта тык сирэ бэйэтэ даҕаны түмэл курдук тибат да барыта айылҕата да кэрэтэ. Уопсайынан тыына, уопсайынан кини наһаа кэрэ. Манна культурнай тэрээһиннэр туох туу көрүөхтэрэй көрөөччүлэр, ыалдьыттар. Үтүө сылынан күндү Саха сирин олохтоохторо, ытыктаах эриттэн Нурҕана дорообото тутун. Күрэс төрүт көрүҥнэригэр сүлбэ иккис Манчаары оонньуулара буолара Төрдөн биир күн хаалла, үөрүүлээх аалбыт буолара. Дьэ манна биһиги бу сылларга анаан-минээн бэлэмнэнэн кэллибит. Ити Сардаана бэлиэтээбитин курдук биһиги биһиэхэҕэ кырдьык саха саарыннара күн сирин көрбүт улуу олоҥхоһуттар, уустар уонна да атын араас талааннаах дьоннор үөскээн сирдэрэ буолар. Инньэ гынан биһиги бу культура программатын Үрдээх дириҥ ис хоһооҥҥо киэҥ далааһыннаах гына күндү ыалдьыттарбытыгар бэлэмнээн олорбут. Онон бэлэмнэнии үлэ быһыытынан кэпсээтэххэ, Манчаары оонньууларын ымыылара диэннэр бааллар. Үс ымыы бу муус биһиги күрэхтэһии биллэрэммит, Күбэччэ дизайнер кыттан кыайыылаах Саная Долгуева диэн буолан турар. Кини үлэтинэн Тоттооной диэн саха оҕуһа, Кэрэ кытыл диэн биһиги Эбэлэрбит Таатта үрэх, Амма уонна Аллан өрүс сиэн кыыстара диэн ис хоһоонноох буолар. Итиэннэ Талах Бэргэн диэн эмиэ үһүс ылыыны талан Аны биһиги бу Манчаары оонньуутугар анаан-минээн эмиэ туох өрөгөй ырыа күрэхтэһиитин биллэрбиппит. Биһиги оргкомитет баһылайааччыта Сергей Васильевич Местников балаһыанньаны бигэргэтэн, культура уонна спорт миниистирдэрэ эмиэ бигэргэтэннэр, элбэх баҕайы Сахабыт сирин араас муннугуттан хоһооннор киирбиттэрэ. Онтон дьулус кэлин уһугар ырыа тайылталыытыгар икки сатаабын ылбыппыт мелодия абырыйыытыгар ол түмүгүнэн кыайыылааҕынан Дьулустаан Толстяков диэн эдэр ыччат киһи тылларыгар уонна Арианна Решетникова диэн эмиэ 19 саастаах кыысчаан мелодиятыгар Манчаары оонньуутун өрөгөй ырыатын талбыппыт. Дьэ ол өрөгөй ырыата манна биһиэхэҕэ үөрүүлээх аһыллыбыт кэмигэр тыаһыахтаах. Аны биһиги ыалдьыттарбытын Таатта уонна Чурапчы улуустарын аартыгар көрсүөхтээхпит. Дьонно бэлэмнэнэммит эмиэ күрэхтэһии биллэрбиппит, элбэх дизайнер кыттыбыта, онно эмиэ бэйэбит кыыспыт Саная Доргуева студентка кыыс кыайан ылан ол бырайыагынан билигин дьэ Тааттабыт аартыга хаҥардылла турар. Дэ үчүгэй буолан оҕолуохтаах, ыалдьыттары көрсөргө биһиги бэлэм буолуохпут. Онтон ити Биһиэхэҕэ билэҕит аһаҕас халлаан анныгар улахан түмэллэрдээхпит. Ол курдук Чөркөөхтөөҕү Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан Политическай ссылка түмэлэ, Владимир Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственность түмэлэ, Баайаҕаҕа Мандар Уус саха кэлим олоҕун түмэлэ, Ытык Күөлгэ Таатта литературнай-художественнай түмэллэрэ уонна Албан аат краеведческай түмэлэ дьэ анаан-минээн бэйэлэрэ анал программалаах ыалдьыттары көрсөөрү бэлэм олорор. Ону таһынан, биллэн турар, Бөтүрүөп куйаарсыгы туруохтара, үрдээх итии буолуоҕа. Биһиэхэҕэ Ытык Күөлтэн 5 көс кэриҥэ иһиргэ ырыаҕа ылланар Кыыс Амма устар, ол онно Өксөкүлээх Өлөксөй түһүлгэтэ диэн баар, ол анныгар Чаам Чычымах сиригэр Ол онно дьэ биһи официальнай пляж үлэлэтиэхтээхпит уонна Амма кытылыгар араас турбазалар эмиэ үлэлиэхтэрэ. Ону таһынан Аллан эбэбит эмиэ мантан наһаа суох, тоҕус көстөөх эргэ турар. Бу онно эмиэ тур маршруттар үлэлиэхтэрэ. Онон биһиги бу быйыл Манчаары оонньуутугар ыалдьыттар бу иһиппитин, дойдубутун, айылҕабытын итиэннэ улуу уһуйааччылар иһиллэрэ баар миэхэҕэ итиэннэ киинэлэр дэлби уһулуннулар, кэрэни көрбүт, уот дьулустаан былырыын биһиги тэҥҥэ национальная көрдөрөр компания сериал отделын кытта бииргэ үлэлээбит устубут уһуллубут маршрутун эмиэ оҥороору толкуйдуу сылдьабыт барыта биһиэхэ Тааттаҕа уһуллубута онон туу маршруттар өттүлэрэ интэриэһинэй аны оттон культурнай чааһа киирэр буоллахха уопсайа 67 тэрээһини былааннаан олоробут олор истэригэр быйыл бары билэбит бу аҕалар биир тутумус туттар киһибит духовнай лидербит Борис Федорович Неустроев Мандар Уус аҕылҕан сааһа биһиэхэ инньэ гынан иис-уус эйгэтэ элбэх тон тэтимнээхтик айдан турар быйыл өссө кыаллан хамныы сылдьабыт инньэ гынан Таатталыы оҥоһук диэн бу манна биһиэхэҕэ Ытык Күөлгэ Манчаары оонньуута буолар сиригэр хаҥа тутуулар буола тураллар. Дьэ ол онно норуот уус-уран оҥоһуктарыгар тирэҕирбит сувенирнай продукция илиинэн оҥоһуллубуту үлэлии сылдьабыт. Аны биһиэхэҕэ брендирование хамыыйата диэни эмиэ үлэлэттибит. Марианна Вячеславовна Степанова диэн талааннаах киһи салайар. Ону дөлбү үлэ-хамнас баран уус дьону хамсатан туох 9 тыһыынчаттан тахса кэриҥэ сувенирны бэлэх оҥорорго сувенирнай продукцияны биһиги оскуолаларбыт, культура үлэһиттэрэ, общественность бүтүннүү оҥороннор бэлэмнээн оҥорор. Кини таһынан. Онтон культура чааһыгар конкурстар буолуохтаахтар. Манчаары улуустара диэн биһиги республика олохтоохторун ыҥырабыт, кэлэҥҥит күрэхтэһэрин, талааннаахтар конкурстара уонна туохха арааһынай элбэх ис хоһоонноох арааһынай конкурс туохтар тэрээһиннэр эмиэ элбэх буолуохтара диэн этэбит. Уонна оттон биллэн турар үөрүүлээх аһыллыбыт улахан тугуй диир үлэни-хамнаһы 2000 киһи кыттыылаах үөрүүлээх аһыллыыны от ыйын аҕыс күнүгэр оҥоруохтаахпыт. Онтон үөрүүлээх сабыллыыбыт от ыйын 12 күнүгэр буолара былааннанар. Бу манна сүрүн режиссерунан биир дойдулаахпыт Саха театрын артыыһа, Олоҥхо театрын режиссера Роман Романович Горобеев буолбута. Онон быйылгы аһыллыы үрдээх үчүгэй, дириҥ ис хоһоонноох тэтимнээх буолуо диэммит эрэнэбит. Оттон арыллыы... Аха. Гаврил Гаврилович, арыллыыга маннык концепциятын торумнаабыкка буолуо да? Темата. Оттон быйыл билэбит Улуу Кыайыы аҕыһан сыла, быйыл билэбит Манчаары Баһылай төрөөбүтэ 200 сыла. Инньэ гынан барыта бурдук Чэ, өйдөнөр, оттон арыллыытын биһи күүтэбит. Ити курдук биһиэхэ Гаврил Вырдылин сибээс нөҥүө холбонон кэпсээтэ. Үрдээх үлэди, онуттан биллэн турар тиийэн көрүөхпүт. Ото хомойуох иһин кыайан тиийбэт буоллаххытына, хаха ханаан кытта бииргэ буоларын биһи биир бастакынан эһиэхэ бардын кэпсиэхпит, көрдөрүөхпүт. Эһиэхэ арнаан. Өссө төгүл үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит, биһиги WhatsApp нөмөрбүтүгэр утын илдьиттэр, онно хонуннар кэлэллэр. Ол курдук, үтүө ламаҕай чаҕылхай күнүнэн бүгүн оҕолорбут, чыычаахтарбыт алын үөрэх кыһатын ситиһиилээхтик түмүктээбит, түмүктээбиттэринэн ититик синник эҕэрдэлиибит. Үөрэх билиитин биэрбит учууталбытыгар Розалия Ивановна Андрееваҕа үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, тус олоҕор дьолу-соргуну диэн төрдүс А класс төрөппүттэрэ Ньурба Маалыкайыттан суруйаллар, нөһүрдэ үчүгдүк бу хаартыскалаан ыыталлар, оҕолор тураллар. Онтон биһи эһиэхэ биллэн турар ситиһиини баҕарабыт. Билигин оттон Уһуйааннарга, үөрэх кыһаларыгар, оскуолаларга алын сүһүөхтэргэ, оскуоланы бүтэрээччилэргэ оттон тэрээһиннэр, итинник бырааһынньыктар буола тураллар. Онон оттон кэтэһиилээх уонна долгутуулаах күннэр үүннүлэр диэн бэлиэтиибит. Оскуоланы бүтэрээһин эмиэ да курус, эмиэ да үөрүү биллэн турар. Дии олох киэҥ аартыгар үктэнэҕит, онон эһиэхэ биһиги истиһини баҕарабыт, кытаатын, хөбүлүүр идэҕитин талыҥ, сөпкө уонна өрөспүүбүлүкэбит үүнэрин-сайдарын туһугар үлэлээҥ. Онто биһиги эһиги үлэҕитин көрөн астыныахпыт, кэпсиэхпит. Онтон барыгытыгар ситиһиини баҕарабыт. Онто экзаменнар түмүктэннилэр дии билигин? Түмүктэнэ иликтэр өссө даҕаны Э, бааллар, предметтеринэн дии били. Сөптөөх идэни баһылааҥҥыт, туһалаах дьон буола улаатыҥ диэн баргытыгар алгыс баҕа санаатын ыытабыт. Садан манык сүбэлиэххэ эрэ бу оскуоланы бүтэрэр экзамеҥҥа били долгуйуу буллаа дии дии. Ону туох диэн сүбэлиэн этэй биир-икки тылынан? Наһаа долгуйумаҥ. Наһаа долгуйумаҥ. Долгуйар түгэҥҥэ долгуйумуохха наада. Ону курдук өрө тыынабыт, онно иннибит хоту баран иһэбит. Аха, уонна то билиигитин түмэҥҥит, дии, үрдэ сүрдүк 11 сылы быһа үөрэммит билиигитин онно эһиги бэрэбиэркэ курдук ааһаҕыт. Ону Көннөрү үөрэх тиэхэниэххэ наада. Көннөрү бэрэбиэркэ. Көннөрү хонтуруоллуур үлэ курдук ылынан бараҥыт, отон алгыы айаннаан иһэр буоллаххыт Эрэри кытаатын, элбэх баалланын диэн этэбит. Оннук курдук. Поэт Макар Иванович Кузьмин, Макар Хара Аҕа дойду улуу сэриитин кыттыылааҕа Аҕа дойду сэриитэ саҕаланыаҕыттан түөрт сыл устата сэриилэспит буойун поэт буолар. Кини окуопаҕа да сытан хуруйутун бырахпакка хоһооннорун хуруйа хуруйбута. Оттон хуруйааччы быйыл 110 сыллаах үбүлүөйдээх 110 сылын бэлиэтиибит. Онно бу түгэҥҥэ анаан Николай Федоров эһиэхэ сюжет бэлэмнээтэ. Маны көрүөҕүн. Макар Иванович Кузьмин, Макар Хара, 1915 сыллаахха муус устар 26 күнүгэр Байаҕантай улууһун Уолба нэһилиэгэр төрөөбүт. Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын техникумугар уонна Москва куоракка суруналыыстыка коммунистическай университетыгар үөрэммит. Уонтан тахса сыл Кыым хаһыат тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах салаатын сэбиэдиссэйинэн үлэлээбит. Кини уоттаах сэриигэ бастакы хомуурга 1941 сыллаахха атырдьах ыйын 16 күнүгэр барбыта. Аҕа быһыытынан мин санаабар наһаа сымнаҕас, наһаа спокойнай, наһаа туох киһи этэ. Кини миин мөхпүтүн мин вообще өйдөөбөппүн. Кини наар суруксуттуур этэ. Сэрии ничего хорошего диэн баран, рассказывать я ничего не могу диэн баран, хаһан да биһиэхэ вообще биһи да ыйыппатахпыт, кини да кэпсээбэтэ. Ну просто как как должное. Сэриигэ сырытта, сэриигэ тохтаата. Ол иһин как положено по тем временам. Ол иһин биһи оччо тугу да сэрии туһунан хаһан даҕаны киниттэн тугу да билбэтэхпит. Макар Хара айар үлэтин чорбойор улахан уратытынан кини уот сэрии толоонуттан окуопаҕа сытан суруйбут буорах сыттаах хоһоонноро буолаллар. Бу туһунан үөлээннэҕэ Саха Республикатын народнай поэта Савва Тарасов маннык бэлиэтиир. Кини сэриилэһэр армияттан уулаах окуопаттан түөрт сылы быһа тиһигин быспакка айбыт-суруйбут саха соҕотох поэта да буоллаҕына көҥүлэ. Поэт сэриигэ ыҥырыллан барарыгар сэрии суоһун-суодалын өйдүүрүн да иһин тыыннаах төннөн кэлэригэр сөкүүндэ да быһаҕаһын саарбахтаабат этэ. Ол эрэлэ суруйбут хоһоонноругар арылхайдык көстөр. Күндүгүн, эбэккээм, күөх долгун тыаһыныын, алгыы хаал, эбэккээм, алааһын кыыһыныын, нохтолоох сүрэхпэр дьол тыынын кутаҕын, эргийэн кэлэрбэр эрэнэ устаҕын. Сэрии саҕаламмытыгар Макар Кузьмин Кыһыл Армияҕа полит үлэһитинэн 1943 сыл атырдьах ыйыгар диэри 258 зенитно-артиллерийскай дивизияҕа сулууспалаабыт. Взвод хамандыырынан, рота хамандыырын солбуйааччынан сылдьыбыт. Белоруссияны, Прибалтиканы уонна Польшаны босхолооһуҥҥа кыттыбыт. Сынньалаҥ кэмигэр хоһоон суруйан Кыым хаһыакка ыытара. Саха дьонун фроҥҥа көрүстэҕинэ суруктарын тэрийэн эмиэ хаһыакка ыытар эбит. Дэлэҕэ даҕаны кинини Улуу Кыайыы ырыаһыта диэхтэрэ дуо? Кини элбэх ырыата хоһоонугар ырыа эмиэ күн бүгүҥҥэ диэри ыллана турар. Улуу Кыайыы ырыаһыта отуттан тахса ырыалаах. Хаһыакка бэчээттэммит буорах сыттаах хоһоонноро оччотооҕуга тута ырыа буолан радионан толоруллан киэҥ Саха сирин тэлийэ көтөллөрө. Сэрии сылларыгар суруйбут айымньыларын сүрүн уратыта ыраас таптал төрөөбүт дойдуга ахтылҕаны кытта алтыһыыта диэххэ сөп. Ол «Доҕорбор суруккун күүтэбин, хара-харах» диэн хоһоонноругар көстөр. Буойун буоларын быһыытынан саллаат обраһын арыйара. Макар Хара сэрии кэннинээҕи лирикатыгар 1916 сыллаахха хоһооннор диэн кинигэни бэчээттэппитэ. Ол онно кини хайдах эрэ көрүүтэ арый кэҥээбит курдук көстөр диэххэ сөп. Төрөөбүт дойдуну көмүскээһин уонна төрөөбүт дойду обраһа Россияны кытта хитимнэнэр Сэбиэскэй Союһу диэн этиэхпитин сөп. Россия норуоттарын доҕордоһуулара сүрүн тема быһыытынан арыллар уонна оттон норуот ааспыт олоҕор ылаата историяҕа кини болҕомтотун уурар буолар. Маны таһынан Макар Хара талааннаах тылбаасчыт Твардовскай, Маяковскай, Михалков классическай айымньыларын тылбаастаабыта. Бу күннэргэ драматург Утум Захаров суруйуута «Биллиилээх суруйааччылар биографиялара» рубрикаҕа Чолбон сурунаалга бэчээттэнэн таҕыста. Онно аймахтара булбут чахчылара киирдилэр. Макар Иванович аҕатын аҕата эһэтин аатын ылан араспаанньа оҥостубут. Бу оччолорго балайда тарҕаммыт үгэс эбит. Уонна Макар Иванович оскуолаҕа, Тааттаҕа, Уолбаҕа биир кылааска кэлин олоҕун аргыһа буолбут, сахаттан бастакы идэтийбит опера режиссера Анна Ивановна Егоровалыын бииргэ үөрэммиттэр. Кини сэрии толоонуттан тапталлааҕы суруйан ыыппыт хоһоонноругар элбэх матыыбы айбыт ырыа гынан көтүппүт. Макар Хара аата дьоҥҥо-норуокка иккистээн тиллиитэ, киэҥник тарҕаныыта кини төрөөбүтэ тоҕуһуон сылыгар буолбута. Ол курдук ити дьыл Кыайыы 65 сылыгар Савва Тарасов ыҥырыыга саха уола диэн кинигэни таһааттаран, онтуката дьиктитэ диэн билиҥҥитэ айар уруккута бичик кинигэ кыһатыгар тахсыбыта сонно тута ол нэдиэлэҕэ балтараа тыһыынча экземпляр барыта атыыга барбыта эмиэ туһугар рекорд. Халлай Чахчы уһун кэмҥэ бэчээттэммэтэх суруйааччы олоҕо, айар үлэтэ ол кэминээҕи ааҕааччы болҕомтотун күүскэ тардыбыта. Билигин буойун суруйааччы аатын үйэтитэргэ үгүс үлэ ыытыллар. Макар Иванович Кузьмин Макар Хара саха литературатыгар буойун поэт быһыытынан өлбөт-сүппэт үтүө аатын кини ис сүрэҕиттэн айан таһаарбыт хоһоонноро кэрэһилииллэр уонна тылбааска айар үлэҕэ оҥорбут сүҥкэн үтүөлээх улуу суруйааччыларбытыттан биирдэстэрэ буолар. Кырдьык да улахан киһи этэ, улахан суруйааччы улахан да кидик элбэҕи суруйан, элбэҕи тугу хаалларан дьоннор өр тохтуохтара, умнуохтара суоҕа. Оҕо күнүн, оҕо көмүскэлин күнүн көрсө үрдээ үчүй тэрээһин бөҕөтө ыытыллар. Бу улуустарынан буоллун киин куоракка бүгүн биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет тэрийэр бэстибээлин туһунан кэпсэтэбит. Эдэр саас стадиоҥҥа, ол ата юноска ди биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэр. Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет туур айан кафедратын преподавателя Карина Чиряева уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын киинин директора Ася Артемьева. Үтүө сарынан. Сарданан Карина Степановна, Ася Егоровна оҕо көмүскэлин күнүн көрсө туох тэрээһин ыытаар сылдьаҕытый? Биһи билэрбитинэн бастакытын ытаҕытта? Үтүө сарсырдан биһиэхэ саҥардыы буолаар турар инник тэрээһин университетка Лига выпускников диэн выпускниктары түмэр туох бар организация нучулеттахха аха онно биһиэхэ арааһынай мероприятиялар булааччыктар тэрээһиннэр уонна бу булаары турар улахан бырааһынньык оҕо көмүскэлин күнүгэр анаммыт үчүгэй бырааһынньык тэрийэр сылдьабыт юный стадиоҥҥа онно мээнэ маннык кэлэн күлэн үөрэн диэн буолбакка эрэ туһалаах элбэх биһиги партнердарбыт университеты бүтэрбит выпускниктарбыт кэлэннэр үчүгэйдик тэрийиэхтэрэ. Ол иһин бары кэлиэхтэрин сөп, оҕолору кытта университет эрэ үлэһиттэрэ буолбатах, студеннар буолбатах, любой баҕалаах киһи кэлэн кыттыан сөп. Программатын кытта билсэр буоллахха туох-туох баарый тугу көрөбүтүй? Отон оҕолор тугу сөбүлүүллэрий да? Оҕолор сөбүлүүллэр арааһынай биллэр ити персонажтар, Куромила, Ригин да улахан. Ойуулуктартан биле маннык туохтар дии. Кэлэн Да, аниматоры булла. Мастер-класстар бар буолаллар. Онно элбэх бар буолар. Хаста хайысханнан да? Аха, хаста хайысханнан буолар. Онно быйыл ити стадиоҥҥа көрүллэр буолла ити тэрээһин. Ол иннинэ сыл аайы КЦга буолар этэ культурный кииҥҥэ. Ол онно булаана хайдах эрэ Чэ, оҕо мэниктиэн, көрүлүөн иһин баҕарар була. Ол иһин быйыл, аха, ол иһин быйыл отто халааммыт туран биэрдин эрэ, онно стадиоҥҥа ол тэрээһин Аһаҕас халлаанын. Бастаан оттон мероприятиебыт үчүгэй баай зарядкаттан саҕаланыаҕа барыларыгар. Онтон уже дьэ ол по интересам диэххэ да уже барыахтарын сөп по этим. Оттон бу түмсүү баар диэбитиҥ дии. Туох санааттан тэриллибит түмсүүнүй? Туох түмсүүтэй? Түмсүүбүт аата Лига выпускников диэн. Онно үчүгэй баҕа санаалаах дьоннор кэлэннэр бэйэлэрин проекттарын реализуйдуохтарын сөп. Именно университеты бүтэрбиттэр. Уонна араас тэрээһиннэр булааччыктар, фотомарафон, игин, бырааһынньыктарга баҕалаах. Өссө биһи билэбит, Карина, эһиги бэйэҕит баҕа өттүнэн хайыгыты икки оҕордуу үлэтигэр көхтөөхтүк кыттаҕыт дии. Ити устудьуоннар куораттарыгар Былырыын хибэкки үүннэрбиккит. Аха, былырыын хибэкки үүннэрбиппит өттө ити уопсай түмүү буолла. Хим бир бары эн мин бары оттон СФУну бүтэрдэхпит диэбит курдук ти. Онно бары бииргэ түмсэн маннык үтүө ханаалаах буоламмыт хайдах диэхэ бэйэбит кыттыһан игин күүспүтүнэн бэйэбит күүспүтүнэн подсолнух олордубуппут. студенческий городокка. Онно буоллаҕына эти главный учебный корпус иннигэр, онно кфен аттытыгар, ол онно көҥүллэтэн туран ол сирбитин бэйэбит бэлэмнээн, рассадабытын ыһан подсолнух ыспыппыт. Холобур ити Хаҥалас туоҕугар улууһугар Нөмүгүгэр ыраах тэйчи баран хаартыскаары түспэтиннэр курдук биһиэхэ университетка эмиэ оннук баар буоллун, куорат иһигэр баар буоллун диэн оннук баҕа санаалаах ыспыппыт. Ол сибэккилэрбитин Үчүгэй баайытык сайыны быһа турбуттара, үөрдүбүттэрэ, куорат олохтоохторун, биһигитини, студионнары, ото инне диэн ханаалаах хайаабыт кыттыһан. Куорат тас көстүүтүгэр бэйэтэ туспа улахан кылаат буолар буолар. Оннук буолаа. Ити былырыын диэтин. Ити былырыын, аха. Быйыл? Быйыл эмиэ оннук гынабыт. Быйыл отон өссө кырдьык кэҥиэхпитин баҕарабыт уонна быйыл була биһиги бэйэбит оҕолорбутун кыттыһыннарыахпытын баҕарабыт. Бу холобур, аха, баскыһыанньаҕа оҕо көмүскэлин күнүгэр биһиги бэйэбит онно ыһабыт. Онно буллаана кэлээрин, кэлээрин диэххэ сыртана. Кэлэн көмөлөһөрүн. Аты биһи оҕолорбутун көмөлөһүннэриэхпитин баҕарабыт. Холобур биһиги оҕолорбут бэйэбит оҕолорбутугар, ону студеммутугар биһиги холобур буолар буоллахпытчы. Ол иһин оннук инники инникигэ маннык хайыр тардыһар курдук кинилэр эмиэ көхтөөхтүк кытталларыгар баҕарабыт. Оччотугар юнай стадиоҥҥа биһиги оонньоон көрүлээн бараммыт подсолнух олордубут. Үлэлиибит. Бастаан үлэлээн баран баран көрүлүүбүт. Бастаан үлэ, онтон. Ким үлэлиир ол аһыыр. Оннук курдук. Ким үлэлиир ол күлэйдиир. Оҕону үлэннэн иитээһин эмиэ биир туспа ураты ньымата буолар буоллаҕа дии. Аха, ол подсолнухтарга төһө элбэхи олордоҕутуй? Биир иккини эрэ буолбатаҕа. Э, ох, элбэх. Элбэҕи олордубут. Үүнэр эбит да? Үүнэр. Маннык туоҕугар, көрүүтүгэр инаһа уустуга суох эбит. Уонна били тас дьүһүҥэ үчүгэй баҕайы эбит. Гынан баран бэлэмниибит сирин эрдэттэн. Сирин бэлэмниибит, аха. Сөп. Рассадатын эрдэттэн миэ олордоҕут. Былырын оннук кымып. Судурга эбит да? Быйыл сиэмэннэн ыһаҕат. Быйыл сиэмэннэн не часто харал. Дьэ, көрүөхпүт. Араһына боруобалыахпыт. Көрөрүн били туохха университетын ааһан истэххинэ бу кыргыттар дии, маладьыастар диэн этиэххэ наада буолар. Фестивальбытар түннэр буллахпына хас чааска буоларый? Фестивальбыт 12 чаастан буолар. Саҕаланар. Саҕаланар. Ол иһин сразу күүтэбит. Кириитэ көҥүл? Көҥүл. Барыларыгар. Барыта көҥүл да? Көҥүл. Күндү көрөөччүлэр оҕолоргутун илдьэ Юность стадиоҥҥа бэртээхэй тэрээһиҥҥэ баран кыттыаххытын сөп, подсолнух олордоххутун сөп. Эһиэхэ итиһиилээх, таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Онто күндү көрөөччүлэрбитигэр эмиэ этэбит чөл, чэгиэн туругу бу күн итиһиилээх буоллун. Бу күн эһиэхэ олох сиэдэрэйин кэрэтин эрэ аҕаллын диэн баҕа санаабытын ыытабыт. Сэргэх эрэ хагаланна, күммүт хаҥа хаҥаланна. Онон туох барыта кыаллар, тугу барытын хатыгыт кытаатын. Көрсөххө диэри.